pani salvestama, et nagu nende muljete põhjal või mõtete põhjal, mis sa ise märkasid sealt, mis nüüd Aarne Korsten, mis ta oli kirjutanud, mul on tunne, et see on ajaliselt on see ikkagi varem kui tema ülestunnistus, et ta oli KGB teenistuses. Jah, mul on siin nagu mõned inimesed ka nagu arvamust avaldanud, et ta ikka ei saanud olla päris KGB töötaja, et tal võis olla keegi kontakt seal nagu tuttav inimene võib olla. Seda ei tea, seda juhtimisstruktuuri me ei tea ja me ei tea ka, kui palju oli, sest et ütleme, Nõukogude selles vanglasüsteemis oli ka selliseid juhtumeid, kus inimene ei pidanudki enda elusviise ja elustiili muutma. Aga tema paturegister siis niinimetatud võeti ära. Et ta võis toimetada kõike sama asja edasi teha. Et ta ei pidanud sellest hetkest alluma kommunismi ehitaja moraalikoodeksile ja nüüd siis millega ta oli, ütleme ka nagu selline veenev. Aga eks selle ürituse asja siuke ilusamaks kirjutamine ole siin kogu aeg aastatega olnud. Ma ütlen, et täpselt pika aja peale, et see ei käidud ju seal ju lauluväljakul ju mitte üks kord laulmas, vaid seal ikkagi sai käidud korda mitu. Absoluutselt ja algas ju 87. Siis oli väike grupp. Aga siis oli ka ikkagi 3 korda või 3 või 4 korda sai käidud. Sest mäletan, et vanalinna päevade lõpetamine, kas oli pühapäeval või ei olnud. Aga pakun välja, et mingi reedene või laupäevane õhtu oli siis see, mis oli siis nagu see kulminatsioon, kus oli juba palju, kus oli ka miilitsaid ja kõiki neid. Sest meie olime siis nagu need kohvikmosvoguni punkarid. Meile jõudis info, et jube lahe oli, et need Raekoja platsi omad käisid seal siis vanalinna päevade aeg seal laulmas, lauluväljakul. Et võiks ka minna. Ja sellepärast nüüd ongi neid sündmusi, et mis seal on kirjutatud, et kui mitu korda, siis ma arvan, et see oli võib-olla äkki viimane kord või eelviimane kord, kus oli siis see ükskord see rongkäik. Kus lipuasi ja kõik need asjad. See oli juba 88. See oli 88 või? Just. 87 veel ei julgenud keegi nagu lipuga eriti tulla. Et siis oli see fosforiidisõda oli sel ajal ja lipp oli ikkagi 88. Aga 87 oli ka mingi intsident seal. Ja neid oli seal nagu ikkagi päris palju oli seal. Ja ma mäletan, et miilitsad olid väljas ja siis oli see miilitsad koertega. Ja see oli ju 87. See oli nagu enne seda. Ja sest 88 oli juba selline, ütleme, üldine meelsus, üldine vabadus, kus ei tundunudki see enam midagi sükest enneolematut. Võimatut, eks ole. Meelsus oli juba üsna kõrgel. Ei, ütleme ikkagi muinsuskaitsepäevad, eks ole, kus toodi siis küll 3 erinevat lippu. Aga need sinimustvalgeid juba oli, juba neid ei võetud maha. Et mingisugune, vaata see noortekolonn number 1, mis Valgast tuli, nemad vist korraldasid kinost Kosmos mingisuguse noorteürituse. See oli noortevoor, nemad muidugi seda ei teinud, jah. Et kõik sellised üritused, mis nüüd oli heinakuu vist alustas seda, ma osalesin ise ka seal, need toimusid kõik ikkagi Komsomoli egiidi all. Et seal oli lootus, et tekib mingisugune rahvarinde, selline noorte rakukene sellest või? Vaid nüüd hiljem, nüüd omades, ütleme nüüd ka eluteadmiste sükest tarkust, oli see, et partei pidi saama kontrolli kõikide asjade üle. Kõik need pidid toimuma nende egiidi all ja nemad pidid olema seal niinimetatud nagu esikäsi. Sest et ju Gorbatšov ütles, et ongi uutmine ja seda juhib ju siis partei. Komsomol, kes siis kõneles noorte asjadega,
ja punkbändid, kes enne kuradi kuskil pole mingit asju saada, Komsomolaga korraldas siukseid asju, seal oli helitehnika, võimendused, kõik asjad, ainult esine. Ja see oli siis kõik sinna Kino Kosmosesse nende poolt pandud? Ei, Kino Kosmoses oli siis mingi noortefoorum, seal arutati ja Eerik-Niiles Kross oli ka veel, ma mäletan, seal ta oli kuskilt ja siis oligi see, et hakkas domineerima ja seda meelsust andma nüüd selline, et kõik seda seal tehakse. Noored on ka siis selle perestroika toetuseks nõus kogunema tegema. Aga sealt hakkasid tulema ikkagi siuksed iseseisvused, mingid mõistused, võidavad vabadused ja neid. Ja meid punkarid olid ka sinna kohale kutsutud, aga meie punkaritega oli see häda, et me ei olnud mingi organisatsioon. Me ei osanud otsuseid vastu võtta, kes läheb sinna laua taha, kes seal nagu esindab. Ja kedagi lihtsalt ei huvitanud. Mingi poliitikasse minek. No just, et miks, no see ei olnudki poliitika, et mis seal on, et ma joon siin enda õlut on ja te võite seal laua taga istuda, kui te midagi tahate, siis te tulete minu juurde ja küsite, mida tahate. Mitte see, et ma pean minema lava peale ja hakkama teile rääkima, mida ma mõtlen, on ju. Et ma lähen ise lavale ja räägin, mida ma mõtlen, mitte see, et ma pean nüüd kellegile selgitama hakkama, mida ma mõtlen. See oli meile selline, me olime protest, mitte siis inimesed, kes mängivad protesti või kelle protest on läbi mõtestatud või midagi siukest. Et meil tuli kõik see spontaanselt. Ja siis me olime seal omaette nurgas, aga siis ikkagi seal neid otsuseid ei tulnud seal vastu ja see foorum kukkus läbi selle. Jah, et Tiina Mägi rääkis sellest mulle ka natukene punkaritest ja punkarid ei olnud nagu nii väga sellised karmid vennad, et nad oleks nagu laberdanud. Nad olid normaalsed, ütleme isegi viisakad inimesed, ja nad nii väga anarhistid ega mingisugused narkootikumi tarbijad nad ei olnud, eks ole. No ütleme nii, et narkootikumid olid sellel ajal oli ikkagi, me olime kasvanud sellest teadmises, et venelased tarvitasid narkootikume. Ja venelased ja vangid ja see oli siis see, täpselt see, mida sa ei tahtnud olla. Et sa ei söönud küüslauku enne, kui sa teadsid, sa oled bussi. Et siis sa ei saa nagu venelane. Just. Need oli asju, mida me ei teinud, sest me ei söönud päevalile seeneid ja me ei sülitanud neid maha. Ja siis me olime nagu venelased. Et me ei tahtnud olla mitte ühelgi moel venelase moodi. Selline teadmine oli ja siis oligi see narkotikumid ja kõik need oli samasugune suhtumine. Ja muidugi seal punkarite seas oli ja kõiki, kes seal vanas ajast mälestan ja kes käisid, ütleme seal kodulinna maja juures ja kõik olidki vaikse loomuga inimesed. Aga neete oli palju ja mingisuguseid, ma ei tea, tätoveeringuid või... Ei, tätoveeringuid ei olnud. Need hakkasid ikka hiljem tulema. Aga need harjaga soengud seal Villu Tammed ja... No ja need hakkasid ka natukene seal võib-olla hiljem tulema, sest et üldjuhul oli ikkagi see, et kui sa külje pealt kiilaks läheks harja pähe panid, siis see kestis sul 1 või 2 päeva. Iga kui miil selle ära lõikas. Et võeti kinni ja viidi... Jah. Okay. Merka rääkis midagi mulle ka mingisugused asju, et kuidas nad olid seda KGB nagu närvi ajanud just, et nad võtsid need korraks kinni, need mingi paar inimest ja kongi ja siis aeti mingisuguseid jutte ja oled sa ka niimoodi kongi pandud või mingid... Ei no, kongi panemine oli üks asi, see oli kogu aeg toimus. Et isiku tuvastamiseks võis olla kinni 3 tundi. Aga siis me pandigi tavaliselt sinna ja kutsusime sinna akvaariumisse, suur kong oli. Mingi grupi kaupasid üksavad. No jaa, ikka üksi või kuidas need kinni saadi, et see üks masina jagu. Ja seal olid alati mingid pätid ja siis need pätid, kes nagu ei mõistnud neid ja siis pätidele anti mõista, et kui seal punkidele peksa annate, et siis saate võib-olla kiiremini välja. Et ikka profülaktika mõttes saad aru, et siis et miilits ise ennast ei tahtnud torkida. Ja ilma prokuröri sanktsioonita võis kinni hoida 3 ööpäeva. Et see oli täiesti siuke tavapärane asi. See küll ei tekitanud, ütleme nagu mingid probleeme või huvitav oli see, et nad teadsid siin nime pidi ja siis ikka oli vaja isikut tuvastada. Aga see oligi see, et ilmselt inimene väsib, ilmselt inimene murdub ja ma arvan, et pigem nad kasvatasid just meist sellised vaimselt tugevad inimesed. Sest need, kes murdusid vist esimesel korral.
kes käisid miilitsas ära ja ehmatasid ja rohkem sa neid ei näinud. aga see oli nagu mingisugune lõbu või mingisugune selline, et saaks nagu ärritada neid vente jälle uuesti ja ei, see ei olnud sellepärast, et sa jäid kõigest enda vidinatest ja ilma. Haaknõeltest, märkidest, märke me tegime ise midagi, öeldi müügil saada. Koeraketid, igasugused tabalukud, WC-ketid, kõik need, kuskil siis rekvideerisid või varastasid saada avalikest WC-dest või igalt poolt koertel. Siis sellest said ilma seal. Sa pidid jälle uuesti selle vaatama. Siis tahes-tahtmatus kujunes võib-olla mingi väike ese, mis oli niisuguseks nagu ilusamaks on. Siis seda hoidsid ja sa ei tahtnud sellest ilma jääda. Aga mingid oma meest ei olnud kuskil KGB sees või kuskil miilitsas, et kes tagatuksest uuesti välja toob need... Ei olnud sellist, ei olnud. Ja ütleme, hiljem juba nad avastasid ka selle, et mingi naelapüssiga nad said lasta neid neete tagist välja. Et siis tagikraeg oli täis needitud, siis inimene tuli, oli selline auke täis. Neid neete tuli ka siis ükshaaval, mis seal kuskilt kingaparandusest osta, see oli päris kallis, aga hiljem muidugi me avastasime, et kommunaalist seda sai ja siis... Ja mis põhjendusega või? Mis nad nagu süüdi... Ega nad ei pannudki, nad ütlesidki, et see ei ole nõukogude ühiskonda solvav välimus. Nad tegid siis meid korrektsemaks. Aga seal tookorral seal kosmosekinos noorteüritusel, seal, ma mäletan, oli ka mingi teema, et Savisaar oli sinna kohale tulnud ja siis tal oli kuidagi mõelnud, et sellest saaks nagu noorte mingisuguse Rahvarinde noorte osakonna. Rahvarinde enne, mis minu meelest veel ei olnud. Veel ei olnud selle ajal, aga mõte võib-olla käis selles midagi. No jah, ütleme nii, et ju Rahvarinne moodustati ikkagi NLKP ju mingi käskirja alusel. See oli ju üleliiduline liikumine perestroika toetuseks. Rahvarinne. See moodustati ju 15 liidu vabariigis kõigis üleaegselt. Tõsi, jah? Jah. Huvitav. Et meil on lihtsalt räägitud siin, et me tegime midagi unikaalset. Meil ei olnud vaja, meil oli selleks ajaks juba MRP AEG grupp oli olemas juba. Me hakkasime juba tegelema sellel ajal ikkagi juba, siis tuli juba ERSP ja kõik sellised asjad, et siis kui nõuti juba Eesti iseseisvuse taastamist, siis räägiti ikkagi veel, et imemajandav Eesti, et ime ise ja lase teistel imeda. Sul oli ka kokkupõrdes selle Hirvepargi sündmusega ja see kohal on see... Hirvepargi sündmusega oli hästi naljakas asi oli see, et see oli pühapäevasel päeval ja ma ei olnud sellest kuulnud. Aga pühapäeval oli ka Plaadimägi ja Lasnamäelt hakkasin sõitma trammiga ja ma olin teinud seal siis mingid särgid trükkinud, et This is hardcore not heavy metal. Müüsin neid seal Plaadimäel ja Majaka peatuses tuli siis Helju Urmas Alendri elukaaslane. Ja siis sõidame ja mina seal olen ja siis ta ütleb, et kuule, et mingist autost siin jõllitatakse väga. Ma ei saanud ka aru ja vaatad üle õla, vaatad kuidagi hästi kahtlane. Ja siis ma ütlesin talle, et kuule, et võtan need särgid. Et ilmselt mul on mineki, mul oligi Majaka peatuses kuni Lubjane oli üks trammitee ja siis tuldi juba trammi ja võeti trammist välja ja viidi ära. Viidi siis üle kuulamisele? Viidi miilitsasse. Ma ei mäleta, millega seal need asjad toimus, aga see oli huvitav. Mis särgid nüüd olid? Ei, me ise trükkisime, tegime sellise punkkollaaži, et minu mingi harjapilt oli peal ja see oligi, et This is hardcore, not heavy metal. See oli siis nagu punk arenes muusikaliselt edasi hardcoreks. Ja et neist ilma ei jääks. Mis oli üllatav, et nad võtsid mind kinni. Ma ei mäleta, kus ma seal tilverdasin ja kus, eks oli asjadega ja mis seal täpselt sai. Aga mina olin sellel ajal miilitsa taga otsitav. Sa olid siis paha poiss? Jaa, sellepärast, et ma olin 86. aastal, ma arvan, kuskil juunikuus või niimoodi, kuskil selle vahepeal
olin see, et mulle määrati 15 päeva. Ja siinsamas Stenbocki majas oli siis Lenini rajooni kohus. Et ma olin, pühapäeval võeti mind kinni, siis taheti vaadata, et ma olin juba Rabal olin käinud, Hullumaas olin käinud, siis mõtlesin, et aha, okei, siis paneme 15 päeva. No, et seal veel ei ole. Ja esmaspäeval see oli ja esmaspäeval siis kohus andis, määras mul seal ära karistuse. Hakkasime ära tulema ja mõtlesin, et kurat, mis te enam nüüd käsi siin kinni panete, et väänasite 15 päeva. Ja siis jooksin sealt ära kohtust. Ja rohkem kätte ei saanud. Nüüd takkajärgi ma arvan, et nad ei vormistanud seda siis selliselt võib-olla ära. Nad arvasid, et pigem see, noh, täna ma mõtlen, see meede toimis paremini. Siis ma otsin eemale. Siis ma olin nagu vaguram. Nad tuletasid küll veel ette veel 88. ja 89. et kuulge, Kruusimäel on ikkagi siin mingi päevad on vaja ära istuda. Kuigi kui sa seadust vaatasid, oleks see, et ma oleks saanud 6 kuud reaalselt see, et kui see kohtuotsust ära läheb. Teine loogikaga oli kuskil see, mis ütles ja mida olla nõukogude aeg rakendatud ja kuskil mujal õigussüsteemides, et kui inimene on saanud mingi karistuse, aasta vanglat ja ta on suutnud siis 2 või 3 aastat varjata ennast, siis loetakse karistus kehtetuks. Ehk siis inimene on käitunud seaduse kuulekalt 3 aastat. Ta on võtnud pikema aja, kui oleks see karistus ette näinud. Ehk siis karistus oli, otsus oli tehtud, tal oli mingi asi määratud ja inimene oli võtnud siis veel pikema selle aja. Et ta ei pidanud olema seal kinnipeas asutuses, aga ta hoidis, ta oli seaduse kuulekas siis nagu pikema aja. Ja selle järgi ma seal arvestasin, et peaks juba vaba olema ja kõik. Mis tähendab, et näiteks 87. aasta, kui see öölaulupidu veel oli, siis ma mäletan, et 2 ööl seal sai käidud. Ükskord ma rongkäiguga seal läksime, aga see rongkäik ei olnud nagu nii suur, see oli ikka vähe inimesi oli. Ja mina olin ka ühes rongkäigus, kus oli vähe inimesi. Väike mingi lipp oli meil seal esimesel mehel ja siis kuskil Kadrioru kandis üks miilitsa, ma ei tea, kas see oli kollane sidu, mis meil sabas oli, siis ja miilitsad hüppasid sealt välja, hakkasid seda esimest lipumeest taga ajama ja siis me pöörasime sinna Kadrioru kuskile hoovi sisse ja lipp saadi muidugi kätte. Seda ma lugesin jah sealt. Aga see ei olnud see, seal oli veel need väikeseid rongkäike järelikult. Siis lihtsalt jala mindi pundiga, sest et me olime ju nii harjunud, et punkarid me liikusid palju jala. Sest et kui sa ikkagi mingi pidu oli, siis öösel tuligi jala minna. Taksoraha meil ei olnud. Jala Lasnamäele, jala sinna, laulupeol, pidu lõppes ära, kõik tulid jala ju kõndisid. Terve see tee, seda keegi ei kujutagi ette, et sa ootad mingit asja või tänava ajal autost tulnud, et kuule, sul auto tuleb keegi laulupeole värgi või rock-kontserdile. Endisidki jala kesklinna. Aga ma mäletan, et mingi teine kord, kui seal oli see 87, see mingi laulupidu, siis ma mäletan veel, et mingid miilitsad seal käisid ja ikka jauramine seal oli. Siis ma mõtlesin, et kurat, et nüüd oleks küll, peaks natukene nagu naha tagasi tõmbama. Sest siis tuli, see oli see hetk, kus tuli see kuklas, et kuule, et ma olen ikkagi läinud tagaliselt taga. Et mind ei ole nagu kätte saadud. Et see väike hirm oli sees, et ja ei, ta tuli ja sa kuulsid ikkagi see repressiiv asi ja seda enam, et ma olin sõjaväest olin omavoliliselt ju jalga lasknud ja kuidas sul see õnnestus, mis sa tegid? Tulin üle jaotuspunkti sealt ära. Kus sul oli see? Lasnamäel. Aga seal läks üsna niiseks vägivaldseks seal minu suhtes läksid, et mul oli just eelmine päev oli hari pähe aetud, et kiilakas ja siis juuksed, valmisid ka ei lõigatud, saadele siis taskunoaga ja seebiga üritati ajada. Ikka oli saadele see hari oli peas, Ja siis need ajateenijad, kes seal olid, et need siis ikka mind klobisid ja siis, kui mul jälle pilt ette tuli, siis läksin ja klobisin neid. Nii et kuskil hommikul kella 6 oli mul juba kohe jube siiber. Ja enne ma mäletan just eelmisel õhtul olid seal ja siis ma andsin seal tuttavale, viskasin veel võtmed, onju. Et mind oli kratis kinni saadud ja kups, ma mõtlesin, et ma ei pea sõjaväkke minema, aga et ongi minekil 20 taskus. Viskasin võtmed selle sõbra juurde ja siis hommikul kella 6 paika läksin sellega välja ja ma ei viitsi palju laiendada.
ja jäidki siis nagu tabamatuks neile või jäi sul? Ei, ma läksin... See oli teenimata või? Jäi teenimata, jah. Seal oli lihtsalt see, et hullumajas olin ka seal enne seda ja seal oli siis kirjutatud, raviarst ütles ette, et ei ole sobilik rahu ajal. Ma ei ole mingit minu olukorda kirjeldanud ja nad olid selle võtnud, aga iga selle sõjaväe asja juures on taga on üks ümbrik ja sinna siis hiljem pärast jäi sul mingi sõjapilet või seda ja äkki küsimus, keegi öösel alla märgab, urineerib, vaime hääli, kuuleb hullumees on viimine, loeti ette, ma ütlesin, mina. Mis on? Siis vaadati nimekirja, vaatasin mingi Riismandel või kes seal oli. Ei, sellega on kõik, see mees peab ära minema, saad aru, ja siis tõi, oot, ja siis tagant leiti, saatekiri oli sinna taha nagu ära viidetud. Siis vaadati ja siis ikkagi oli, et ma pidin minema Minski tankipataljoni, kus läks ka hiljem Johannes Kert samal ajal vist äkki ja mille lähedal oli tegelikult üks mingi KGB erigrupp oli seal kõrval seal lähedal. Et ma ei tea, ma ei usu, et sealt oleks minust võib-olla tahetud väga niisugust KGB-last kasvatada. Küll aga ma oleks seal olnud lihtsalt peksmisohvriks. Ja need olid vastikad ajal. Ma tea, kui kiire sul on? Sul väga kiire? Ei, mul on, ma näen, kui see isu on. Okei. Et ma räägin sulle siis enda loo ka ära, et ma olin ju samal ajal, ütleme, mis ma olin seal, ma ei tea, 18-19, ka tahetakse võtta Vene väkki ja siis see, mis on need arstlik komisjonis tuli käia seal komissariaadis läbi. Ja siis viimane arst oli see närviarst või ja siis ma hakkasin seal midagi, et need probleemid, et loen aialippisid ja tänavakive ja kui ma käin ja siis on ikka probleemid, siis räägime, et sa ikka, et sa valetad, et see ikka tõsi olla ei saa, et sa pead tulema sinna Paldiski maanteele nagu mõneks nädalaks siis nagu, et vaatame, mis sul siis viga on ja ma läksin koju ja Paldiski maanteele ma nagu ei näidanud muidugi. Mulle see plaan ei meeldinud, et sinna nagu haiglasse sisse minna. Et ikka ei tahaks neid pabereid omale saada. Ja siis tuli mingi aja pärast tuli kiri uuesti, et kui sa ikka ei tule, siis on nagu sõjaväkke minek. Siis on sõjaväkke minek, et kui sa ei tule, sa pead tulema ja tooma uriiniproovi ja siis mustuse proovi. Ja siis ma läksin sinna, et tule kas või korraks, et räägime juttu siin ja et ära nüüd nii väga ka muretse ja võib-olla ei pea ka haiglasse jääma ja sinna jääma sisse ja siis ma käisin seal ära ja eks ma siis kurtsin ja loomulikult ma ei tahtnud minna sinna Vene väkke, et ega mul väga suuri mingid põhimõtted ei olnud, et ma ei teadnud, mida seal karta täpselt või, aga eks ma muidugi ei tahtnud seda 2 aastat sinna minna veetma ja siis selle põhjal äkki mulle nagu see tunnistus kätte, et ma ei tea hea. Ja hullumas ka jäid siin vahele või? Ma olin seal, käisin korra ainult külastamas, et nad küsisid mingeid imelikke küsimusi ja päris sisse mind ei võetud, aga siis ma kuulsin, et seal oli olnud nagu teiste meestega, kes olid nagu, arstid olid neile aidanud ka nagu paberit teha, et nad ei pidanud minema. Okei. No minul oli see, et mind arvati siis ka, et kuna ma ei reageerinud nendele komissariaadi kutsetele ja minu meelest esimene kontroll, mis meil oli, võeti meid noorukitena arvel, oli 14. Siis oli 16 ja siis oli juba see enne 18 oli ka veel üks. Et ma mäletan, et 14 oli lihtsalt siukse elava loomuga, sai pulli tehtud. Siis 16 me tegime juba teadlikult terve klassiga seal, et uriiniproovi mäletan, ma viisin sinna Pertusiini tablettide oma, mis oli, ega seda puhtaks ei pesnud, sinna sirtsutasin. Kes lasi siis, kui kamba peale lasti 3-liitrine purk täis ja kaanetati ära, kes lasi jälle kangi sinna purki, kes lasi lihtsalt tikkuda sisse ja kõik oli see käktar. Sellised asju tegime ja siis
isa oli rääkinud mulle mingi loo, et mingi mees ütles, et ta ei saa sõjaväkke minna, saad aru, sest et näed, et sõrm on sirge, et mis mõttes, no niimoodi on vaja lasta, aga tal on sõrm sirge, noh. siis ma üritasin neid nalju seal teha ja no lihtsalt ilmselt märgiti, et võib-olla hüperaktiivne või elava loomuga või midagi siukest, aga see oli 14, oli veel mingi märge, noh. Ja kui 16 oli juba siukest väga palju siukest nagu allumatust ka, siis vaadati, et väga keeruline. Nüüd kui 18 oli ja sinna viidi ja see oli see, et mind saadi kätte laupäeval, siis laupäev hoiti päev otsa seal Laarimendis ja siis viidi hullumajja, nii et õhtusöögist ma jäin nagu seal hiljama või õhtuoode ikka oli, aga noh, kõhti tühjaks. Ja esmaspäeval siis tuli raviarst ja mu enda ma elasin ühiskorteris, siis see vanaproua, kes seal oli, tema siis teenendas täpselt seda hullumaja, osakonda. Ja siis tuli ka raviarst. Aga kuna mul oli esimene eksess, oli tekkinud pühapäeva lõunaaeg, sest et seal esmaspäeva või pühapäeva hommikusöögi aeg mingi vang, kes oli kinnisel poolelt, siis rääkis, et tema on juba mingi 8 punkarit maha tapnud ja nüüd tapab minu ära, ma olen tal siin 9, noh. Mõtlesin, et kurat, et ma teaks ju täpselt, kes on maha löödud, et ma teadsin kõiki punkareid nägupidi ja mõtlesin, et ära mölise seda, see praali peal. Ja lõunaaeg hakkas jälle rääkima, saad aru, jälle seal oli ja ma ei pidanud vastu siin tabureti ja virutasin vastu pead. Ja siis mind fikseeriti sinna voodi külge kinni, siis hullud käisid seal rääkimas, et nii ei tohi ja naa ei tohi. Aga juba tulid teised mehed rääkima, kuhu tuleb toppida, saad aru, juba need rahustid ja need rahustid ja pärast saab mingi peo teha. Ja siis tuli see hullumaja arst. Esmaspäeval vestlesime temaga. Mingi sisemine tunne või mingi teadmine, ma ei tea kust kohast. Aga mul on mingi selline nagu niimoodi, noh, mingi hetk see käitub kuidagi imelikult. Mõtlesin, et mul ei ole vaja siin lolli mängida, sest et need inimesed saavad kohe aru, kes mängib lolli. Kas imelikke küsimusi esitame, sellega ma lolli ei ole. Et mul ei ole midagi, aga lihtsalt, et ma olen patsifist, et mind ei huvita relvad ja et okupeeritud riigi territooriumilt ei tohi võtta ajateenistusse. Ma olin seda kuskil dissidentide käest kuulnud, aga see Gent 49 liikumine tuli alles aastate pärast, noh, üks märksõna. Ja siis ütlesin, et ma vannet ei anna. Ja ma arvasin, et mul on ettekujutus, et distsiplinaarpataljon, et see on siis täpselt nagu sõjavägi, aga et lihtsalt sul ei ole relva ja sa ei pea mitte midagi tegema. Ma ei teadnud seda, et see on tegelikult kordades veel hullem, ehk siis see on hullem kui ka vangla. No, see on nagu vangla korrutatud, siis saad aru mingi niisuguse karmusega. Sunnitöö. No sunnitöö ja vägivaldsem ja kõik see, noh, et seal olid ikka väga vägivaldsed just, kes sealt sõjaväest siis läksid. Ja noh, kui arst kuulis, et see noormees ütleb, et ta ei kavatse neid ja neid asju teha ja ta valib vabalt, saad aru, selle hullema koha, noh. Ja ise nähes sellise loomusest, vaatasin, et kurat, siin on nagu mingi jama. No ta vaatas jah, et ilmselt olen ma ikkagi vist nagu poliitiline või mingi meelsus või selline. Sest see käitu korralikult ära siin neid tee, võta need haaknõelad kõrvast ära, kuradi uksed ka mingi ära vangidega enam kakle ja et oled 3 nädalat siin sees, kirjutame sulle rahuda. Mingit rahusteid süste ei ole ja tõmbame sulle selle kuradi ilusti alla. Distsipliini rikku oled kuradi väljas. Ja arstiga vestlesin veel, see oli siis, kui 3 nädalat oli täis ja siis ta ütleski ja luges ette mulle, et kuidas oli siis mind iseloomustanud. Et minu siuke allumatus oli siis nimetatud ka seal siukse masohvist, anarhist. Ja et kirjeldatud oli, et kui tuleb mingi siuke kriisisituatsioon ja osad kuradi ma tormavad uljaspäi sinna ja saavad kuuli või teised põgenevad tagalasse ja saavad politruki käest umbes kuuli, eks on ja deserteeruvad, et siis ilmselt Kuusimäe läheb ja müüb nüüd automaadi maha ja korraldab selles korralikult joomapeo. Oli minu siuke iseloomustus. Ma mõtlen, et ilmselt ma oleks üks asja tol hetkel ajahetkel teinud. Et ma sain need paberid enda ilusti, aga ikkagi mind taheti sõjaväkke panna, et siin ei oleks jalus ja siis tänu sellele nagu pääsesin. Ja noh, ütleme, et tagasi tulles see 15 päeva, siis ikkagi juba hakkasid aru saama, et
Nad ongi päriselt, reaalselt inimesed, kes ongi enda maailmavaate pärast istuvadki vangis, noh. Aga me kogu aeg kirusime nagu Nõukogude võim. Me kogu aeg rääkisime, et sellest ei ole, et parem see, et mõtlesin kogu aeg, et ma oleks võinud see 15 päeva ikkagi ära istuda seal. See oleks selle jama kaelast ära saanud ja siis teist korda oleks saadetud. Et see oli see, mis ka alateadlikult, miks ma siis väga ei tahtnud võib-olla, kui see mingi laupäev või seal oli ja mis oligi siis võib-olla see suurem rongkäik, millest ma hoidsin teadlikult natukene eemal. Aga sinna laulukaare alla ma jõudsin. Et ma vist kas siis läksin, ma arvan, siis ma läksin natukene hiljem, mingit teist rada pidi ja ilmselt olid mingid tütarlapsed olid mul kaasas. Et läksin, teadsin, et see on, aga mõtlesin, et just, et sellise rahvarohk, kes sellises minemises ei tundunud sellel ajal 87 aastal kuidagi väga terve mõistuslik siuke mõte. Samas, noh, see on see alateadlikkus, sest et samas ma astusin 86. aastal, kui ma olin taga otsitav, astusin lavamüstikateedrisse. Ja siis ma kasvatasin endale habeme ette ja juuksed ja püüdsin ühevärviliselt ja väga viisakas olla, aga siis kui jõlut oli joodud, siis ikka kippusid majade otsast ikka punalipp alla rebima. Ja vaatan siit praegu, et sa sobiks mõnda filmi nagu ideaalselt, või teatrietendus, et võiks, see oleks võinud nagu karjäär olla vabalt. No jah. Aga räägi mulle sellest, kui sa sinna laulukaarjale jõudsid, mis su nagu, või noh, emotsioon või mis sa nagu mäletad sellest ajast, nagu mõtlesid mingid eredamat hetke? Ma mäletan seda, et no Korsten oli ja siis keegi teine veel seal mängis. Aga sa tundsid neid kõiki neid muusikuid? Ei, ma neid kõiki nagu väga ei teadnud. Ma olin neid nagu näinud, aga ma ütlen, et meil oli niuke väike vahe oli siis ikkagi nende Raekoja platsi punkaritega. Ja see oli nüüd, ma arvan, et... Aga seal olid nagu erinevad grupid? Jah, just. Mõned olid nagu heavy ja siis olid need... Ei, no ja punkarid olid, punkarite seas oli ka, noh, et olid Tartu punkarid, Pärnu punkarid ja siis me nagu jagunesimegi, et kes olid siis Kohvik Moskva ja Varblane, et noh, suvel Varblane, talvel Kohvik Moskva või siis Pegasus ja teised olid siis, kes selle kodulinna maja juures nagu tegutsesid ja nemad olid suvel siis Raekoja platsil ja siis me kutsusime neid Raekoja platsi punkariteks. Ja võib-olla siis äkki keegi Moskva omadest oli võib-olla seal niisugune halvustavalt või üleolevalt ütelnud siis, et noh, kuradi Raekoja platsi punkarid või need, sest me neid nagu nii väga ei teadnud, noh. Neid, keda sa ei teadnud ja kes ei olnud täpselt sama stiilne kui sina ja võib-olla keda, kes sa olid selleks ajaks 87. aastaks oli ikkagi juba noh, 4 aastat ikka tõsist miilitses käimist oli juba palju. Ja siis kui keegi teine nüüd niuke ise hakkanud siuke vannabii seal niimoodi käib korraks. Kruusimäe kuuleb. Kas te saate mulle helistada võib-olla tunni aja pärast, aitäh? Nii. Ja siis oligi, ja siis nemad hakkasid nagu samamoodi niimoodi halvustavalt, noh, et aha, need on need kuradi Kohvik Moskva punkarid ja me sellist väga niimoodi sinasõprust, noh, ei teinud. Aga me ei olnud ka omavahel vägivallas või midagi. Ja ikkagi me hoidsime niimoodi kokku ja me käisime. Aga lihtsalt teadmine, et nad korraldavad selle kõndimise. Ja siis oli see ja siis nad seal laulsid. Aga sellest ei saanud nagu aru, miks nad laulsid mingid õllepruulijaid ja saad aru mingid niukseid kuradi rahvalikke laule, et miks, et kuradi anna kitarr on ja laulame. Kastidest on kokku löödud maja, saad aru, no ükskõik, kuradi generaator emmi veel laulaks punki, noh. Et me pidasime nagu seda selleks nagu punkürituseks, noh. Et kui punkarid olid koos, noh, siis oli alati, et Villule kitarr ja Villu mängis. Villu ei mängi kunagi mingid sellised laule. Mitte ükski keegi teine punkarid selle peale, et mängida mingid õllepruulijad või kuradi muid sellised rahvalikke laule, vaid iga üks kasutas seda võimalust ikkagi selleks, et enda lugus esitada. Isegi mitte nii palju, et mingid teise bändi covereid teha. Oli seal nagu mingi mõte muusikutel kogu aeg nagu, et peab mingi iseseisvuse eest kogu aeg võitlema või see oli lihtsalt, et
noh, lihtsalt mingi noorte muusika, melu värk nagu või. Sa mõtled see, mis seal laulukaar all oli või? See oli, minu meelest oli selline lihtsalt, et selline vaba lahe minemine. Et no, meil oli hästi palju niisugused ebamääraseid, ülemüstifitseeritud kohti. Pirita poe taga oli Sunshine Place. Seal pidi 1. mail siis joodi õlut, eks ju. Ja siis mootused olid suured, et no, nüüd Sunshine Place ja nüüd siis kõndisin, said 2 puud olid seal maha kukkunud niimoodi, mis seal peal istuti. Kõik! See oli Sunshine Place. Siis reaalkooli juures ja Tallinna raamatukogu taga oli mingi bussi, vana buss. Seda kutsuti punanurgaks. Aga see buss oli lihtsalt vana raud oli, noh. Oleme punanurka õlut jooma, siis läksid sinna, vaatasid Viimsa jaoskonna kuradi kõrval kohe põhimõtteliselt aed vahel. Tuuline külm, noh, ei saanud aru, aga seda kutsuti, noh, et kellegi jaoks oli ta nagu hubane kohtumispaik, kes oli nende tingimustega nagu harjunud. Ja teise jaoks, kes tuli, no samamoodi nagu Varblane oli meie jaoks kodu ja kohvik Moskva esine oli meie jaoks kodu. Meil ei olnud, saad aru, meil oligi lihtsalt, me olime harjunud ja käitusime, kukkusime ja liikusime meie jaoks. Keegi teine võis tulla, et aga mis te siin teete? Noh, siis samamoodi need paljud kohad olid. Ja siis ka, et no lähme siis laulukaare alla, noh. Et noh, nii nagu me käime Pirital seal Sunshine Place'is on, käime teistes kohtades, lähme sinna. No ja siis mõtlesimegi, et noh, saab õlut juua seal, naised on ja kitarrid on ja kuradi jube lahe, et noh. Et võib-olla saan ise ka seal mängida. Aga kui need hakkasid seal enda mingeid asju seal niimoodi mängima, siis ma mäletan lihtsalt natuke paar rida istusin niimoodi kõrvale ja ega see seal väga ei kajanudki ja siis nad olidki seal kuidagi grupis olid omaette koos. See oli 87, eks ole ju. Ja siis natuke nagu kaugemal ta enam ei kõlanud. Et sel ajal ei olnud veel see vabadusvõitluse teema nii suur, et 88 oli vast või noh, kui juba oli see sinimustvalged ja kui olid need Tartu muusikapäevad ja siis Tartu muiduskaitsepäevad olid ikkagi noh, ütleme niisugune esimene oluline, kuigi see Võru sõltumatu kolonn number 1 selle 86. aasta seal, mis nad seal Kuperjaane hauda sügisel tegi seal novembris korda. Vot see oli nüüd sihuke, ütleme, tõsisem asi, mis hakkas natukene seest, noh, natuke nagu sättima, eks ju. Me olime küll punkaritena lihtsalt idealistid ja siis me ikka, noh, ka kippusime hindama, eks ju, kes on punkar ja kes ei ole punkar ja kes on pseudopunkar ja kes ei ole punkar. Ja siis ei saanud sellest aru, et mis kuradi asja neil on mingi kuradi, noh, kodusõja aegsete kangelaste või sellega, see Eesti ajalugu kuidagi oli kõik, sest et mina kasvasin niimoodi, et meil vabadussõjast ja sellest väga ei räägitud, aga see pisik pandi hoopis teistmoodi mulle sisse. Sellest imelisest Eesti riigist seda ei õpetatud, aga... Räägi sellest, kuidas see nagu jõudis? See oli, ütleme, niisugused kombed ja vanaema ikkagi rääkis seda ajast, et kuidas midagi tehti, kuidas, noh, ei olnud väärikas ja kõik siuksed muud asjad, et ja siis hakkasid uurima, et kuskilt leidsid mingid pildid, keegi oli pildistanud vana postkaardi, mingid ja korjasin neid vabadussõja mälestusmärke. No siis, et vabadussõja 1 ja 2 ja need köided, et need olid keelatud, eks ole, siis see nimed marmortahvlid, mis seal oli ja mille eest olid Siberisse saadetud ja siis hakkasid kõiki siukseid asju vaikselt koguma ja lugema ja studeerima, aga no minu jaoks oli no esiteks ajaloohuviline. See oli üks asi, mis mõjutas. Teine oli see, et ka siuke numismaatik, noh, mis korjasid. Aga need mõtted jõudsid kuidagi, ma ei tea, sul laulusõnadesse ka kuidagi või mingitesse muusse väljendusse. Sa olid ju ka nagu muusik ja ma ei mäletanud, mis bänd see oli. Ei, mul oli ABS ja igasugused, mingi bänd oli küll, see oli tehtud. Ma ei oska sulle öelda, mismoodi nüüd see selline, kuidas ma seda vabadust kirjeldasin ja kuidas ma seda olin, sest et
ütleme, see, mis mind nagu ärgitas ja mis mul hakkas lihtsalt esimene siuke asi oli loominguvabadus. Mulle ei mahtunud pähe, miks on, et ma olin ka filmihuviline ja käisin asjades. Miks on niimoodi, et 80 kilomeetrit põhja poole võib näha siukseid filme ja siinpool ei või. Ja siis midagi ma näen läbi selle Soome televisiooni, et seal võivad ansamblid esineda ja siin ei või. Et seal võivad inimesed lugeda selliseid ja selliseid ja selliseid raamatuid ja siin ei või. Ja siin neid ei tõlgita. See protest oli nagu kuidagi seal ikkagi muusikas sees või see punkt iseenesest oligi. No ja, punkt oli iseenesest protest ja igaüks ilmselt protestiski selle vastu. Kes protestis selle pärast, et ta oli liiga vaene, et ta ei saanud enam nahtagi osta, või kes protestis selle järgi, et ta on liiga rikas perekonnast ja vanemad ei taha, et ta nagu kalsakana käib, ja ta liiga vaene. Igaüks võis protestida millegi vastu, see oli selles suhtes vaba. Mäletan ka soomlastele mingi film oli Täältä tule elämä, see oli vist 81 või 82 aastaga ma nägin seda. Ja siis teisest väiksest filmist ma nägin, oli siuke 11-aastane kutt käis, siis tal oli nahtagi peale kirjutatud, näen nüssinud, ma olen nikkunud. See tundus nagu jube vinge, saad aru. Et see oli tema sõnum maailma. Mina läksin, mäletan, mingi maiparaadile, siis oli nahtagile kriiniga selle peale kirjutatud no future, Siis nüüd tõmmati välja, See on üks ekspistus. Siis järgmine kord kirjutasin kaine Zukunft. Ehk siis ei tulevikul saksa keeles. Jälle korjati ära, Et igaüks me kirjutasime tangi peale ikkagi enda mingi siukse sõnumi. See oli nagu selline slogan, Aga see, mis sloganit sa tahtsid kirjutada, see oligi see isiklik vabadus. Seal ei olnud keegi ütleb, kuule, sina peaksid nüüd endale kirjutama selle peale seda. Aga muusikasse ka need sloganid jõudsid? Ja ikka. Ja eks seal oli, ütleme, ikkagi tõlke seda nõukogude võimu ja nõukogude võimuga seonduvaid asju ikkagi. Mäletad sa mingeid oma laulusõnu, milles oli midagi, mida nagu ei oleks lubatud tol ajal eriti meil, mis nagu ajas närvi kedagi, kes juhtus kuulma? Ma mäletan, et Merle Jääger oli kirjutanud ühe väikse luuletuse Tõuk ja siis sellele, kuna see oli liiga lühike, siis sai tehtud sellele tunduvalt pikemaid sõnu sinna juurde siis kirjutatud ka. Et see oli siis, ütleme, sõjateemadel ja siis Tõuk lihtsalt laipade peal ronis, eks on, ja seda ei huvitanud ei sõda ega rahu ega sellised asjad. Ja ütleme, mina isiklikult olin ju äärmiselt kriitiline, enesekriitiline. Et kui ma mingid luuletused alati kirjutasin, siis ma proovisin mingi teise käekirjaga kirjutada ja siis öelda, et näed, et kellegi käest sai mingid laulusõnu. Siis ma testisin nagu teistele, kuidas seal oli. Ja siis hiljem ütlesin, et need on mu enda nagu kirjutatud. Aga muidugi tunduvalt ikkagi kunsti huvi oli suurem, et ikkagi võtsid kas Ando Runneli, et mets on kõrge, mets on kuri, metsas palju mehi suri. Sõja ajal pärast sõda, mõni mäletab veel seda. Need lihtsad sõnad sisaldasid juba nii palju seda informatsiooni, seda teadmist ja kõike seda, et sellist oskust ei olnud, et neid asju nii kompaktselt kokku panna. Ma mäletan, aga punkarid ikkagi võtsid järelikult kultuurist, nagu ikkagi ammutasid midagi, mis oli... Just, seda sa tegid. Teine asi oli see, et 87. aastal, mis ma juba alustasin ka niimoodi, et me alustasime Helilooajate Liidus enda lugude kinnitamisi. Ja siis oli vaja, et 86, et kuna ma olin ansambel Turisti Transamees, siis ma nägin, kuidas need load aeti, esinemisload ja kõik oli ametlikud, ja päriselt bändi tehti. Siis oli ka ja laulusõnad, mis olid kunagi kuskil avaldatud, kas või ajalehes, või avaldatud, siis neid ei olnud vaja enam kinnitada. Et siis, kui tulid need mingid pisikesed aastakesed välja aastal või luulekogud kuskil oli, ja kui seal oli siis, Runnel nendel teistes on ju, kui Trubetskit oli seal kasutatud või Villul või midagi, siis ka niimoodi see kultuur ja elu üritas avaldada. Siis oli juba hea, sa said selle loo ametlikult ära kinnitada. Ja sa ei pidanudki tegelikult midagi väga robustset või hullu ütlema.
et olla protestimeelne, sa võisid võtta kuskilt kultuurist, sa said neid lugusid esitada. Ütleme, et seal oli ikkagi see, et eneseväljendamise oskus ja sellist riimi seadmist luuletaja andi mul sellist, ei märganud. No ikka nagu koolimas. Nüüd ma lähen õue ka, sõber võtan kaasa ka. Selline, see oli punnitatud, see oli pongestatud, aga ma ütlen, kui sa mingit head luuletust kuuled ja kus on see paks on asi taga, siis seda oli tunduvalt parem esitada. Aga sinna sa said seal muidugi seal neid sõnu, ütleme, mugavdada, midagi seal teha ja loomulikult kõik see esitusviis, mis sul oli, eks ju, oli ja vaherepliigid ja kõik need hüüded ja karjumised. Aga tsensuur sel ajal siis lasi need ikkagi ära registreerida või need? Ei, ta lasi ära registreerida need lood, mis olid siis avaldatud, mille autor oli juba avaldatud kuskil neid. Aga enda lood, mis olid tehtud, need sai alati tehtud niimoodi, et need sai kirjutatud välismaa autorite pähe. Eestikeelne pealkiri oli ja siis panid sinna näiteks, ma ei tea, Sex Pistolsi kuradi trummari nime ja siis valid mingi, kes taha Niina Hagen. Mingi mõte jooksis ka seal vahepeal läbi, et kui oli juba 88, eks ole, ja neid suuremaid bände toodi sinna peale, see Kiigelaulu Kuuik ja Ego Linna ja mingi jutt käis, et nad toodi või organiseeriti sinna nagu võimude poolt, et rahustada neid punkareid ja kõik, et asi ei läheks liiale. Ja, et asi oleks kontrolli all. Aga mitte sellepärast, et nüüd rahvuslikus meelsust maha suruda või... Ei. Et see oli... Ei, ta täitis ka seda eesmärki. Ta oli ikkagi nagu riiklikult sponsoreeritud. No ütleme niimoodi, et see Google 87 sai seal laulukaare all ära käidud ja see oli siuke üsna niuke... Ta oli hea, ütleme niuke lahe, väike siuke adreka õks oli. Ja mul ei olnud seal kaugele Punase tänavale minna, nii et ma mäletan, et mingid tüdrukud kaasa ja jube kuradi lahe oli, hea hetk mälestus, et sinna tulid ka mingid teised sinna kohale ja kõik oli, sa ei pidanud enam hakkama kesklinnas koju minema, vaid sa olid seal kohe sealt samast. Me vahest, kui mingi piisama sporti tegis, me lihtsalt jooksime lauluväljaku juurde, siis tegime kätekõversi ja jooksime tagasi. See oli nagu siuke lihtne jalutamiskäik. Ja 88 ma mäletan, et mul mingi naabriplika oli ja tema ema tuli ja laenas minu käest mingit nahktagi. Mille jaoks ta ütles, et seal on vaja mingi hästi oluline asi ja kuhugile vaja minna. No võtan, ma ei saa aru, miks. Pärast ta ütles, et see laulev revolutsioon on. Et siis kuskil neljapäeval vist oli et see oli vist reede ja laupäev olid need päevad, need lõpupoole. Aga Raekoja platsil hakati vanalinna päevade vist teisest päevast juba minema. Ja need olid siuksed lahedad nagu korrad. Ja siis tuli iga kord natuke nagu rahvast juurde, ka meeleolu. Ja ühiskonnas oli ka aastaga muutunud päris suureks olukord. No ja mina olin veel popiks saanud, saad aru juba ja nautisin tuntust ja seltskond oli juba siuke hea. Aga siis ma kuskilt oli mitmest erinevast kohast kuulsin, kuidas kõik valmistusid reedeks ja laupäevaks. Need, kes käisid töönädalal ilusti tööl, aga neile jõudis see, et kuidas seal juba seda rahvast on ja kõik. Ja siis ma mäletan, et siis ta oli juba selline täiesti arusaamatu üritus, sellepärast, et rahvast oli seal nende teiste päevade kordades rohkem juba, kui 87. aastal. Mitte midagi enam sa ei kuulnud. Korralik napsuvõtmine ja see käis, nii et kui sa olid seal mingi 8-9 pingirida kuskil eemal, siis mingi melu käis, aga sa ei kuulnudki, mida nad seal laulsid või saad kitarri ja kaasa laulda. Ja sulki olnudki seda vaja. Ja see oli üsna nagu vahva. Siis ma küll ei saanud aru, et miks ma peaksin reedel nagu minema, kui sinna tahavad sellised mingid rahvamassid tulla. Et see oli täpselt see, et see siuke lahe koht, kus seal oli ikkagi veel vähe inimesi, kus sa peaaegu pooli olid näinud, aga sees kõik teadsid sind.
see on selline, kui sa välja võidetud mingi siuke nagu staatus, see on nagu hea. Ja nüüd tulevad sinna siis inimesed, keda sa elu sees pole näinudki. Tulevad sinna laulukaare alla napsu võtma. Lihtsalt, et tundus nagu siuke lörtsime. Ma mäletan, et just siis reedene päev vist oligi, et mina ei läinud sinna. Ja laupäevasel päeval oli see, et koolivennad otsisid kuskilt mu mingi ülesse ja siis pidime kuskile suvilasse või mingi, nad oli organiseerinud klassi kokkutuleku. Ja paar tükki tõtsi seal bussipargis, et mingi bussiga me sõitsime sealt lauluväljakult läbi. Tulime, et võtame naisi ja on ju. Läksid sinna, siis jematasid ära. See oli rahvast täis, saad aru, siis mingid bändid, siis no kantribändid, saad aru, Rodeo, saad aru. Noh. Ma olen punkar, eks on ju. Ja siis on inimesed, saad aru, mingi kantri, saad aru, enne oli ikkagi see, et ikka mõnda propelleri lugu või see ikkagi see oli pungi vaim oli. Ja siuksed laulud, siuksed asjad. Et asi oli muutunud täiesti. See oli valgus, oli peal, tuled põlesid, mõistad, see oli üritus, see oli sündmus. See oli ette valmistatud mingi asi, noh. Mäletad, ma juba seal ei jõudnudki, ega seal saanudki käia, seal inimesi oli kuidagi palju. Vaatasid esimesed tütarused, kes nagu sobisid need sinna bussi peale ja sai ära mindud. Ja ma olin selle asja enda jaoks nagu unustanud. Mäletan lihtsalt, et noh, et hiljem ma olin ju muusikutega ikka rääkisin ja olin ju bändide transamees veel ikkagi sealt edasi ja ise tegin ka oma bände ja. Et oligi, et puhkeparkide direktsioonil oli siis tulnud ruttu, et kuradi ma helitehnikat on vaja saada sinna ja kõik see peale panna ja see oli ikkagi selleks mõeldud, et see ei ole mitte spontaanne üritus. Sest et meie ju parteilased andsid ju Moskvasse samamoodi. Mis teil seal on? Rahutused või? Teil tuleb 2000 inimest lauluväljakule ja te ei tea mitte midagi või? Või teie tegite perestroika toetuseks. Tegite mingi siukse asja või? Jaa. Et siis nad tegid täiesti seda, mida iga teine ühiskond kuskil oleks seda alati teinud. See on nagu käitumisõpikust või midagi. Kui on mingi rahvaliikumine, siis sa pead ja sa oled võimul ja sa ei taha, et sul võim ära võetaks, siis sa pead sulanduma sellega, sa pead sellest tegema kohe enda ürituse. Ja nii nad seda tegid. Ja hiljem hoopis teistes kohtades kuuldes oli see, et neil oli kõik kontroll oli olemas. Nende punkarite üle ja nende üle ja kõik need asjad. Ma mõtlesin, et see on nagu liialdatud, et need ei ole võimalik. Nad ütlesid just, et see Tiina Mägi ja see kodulinna maja, et sinna oli siis mingid inimesed nagu sokutatud. Noh, ei saa Tiina Mägile pahaks panna, sest et tal oli kõik see, mille ta on ehitanud ja rajanud. See kõik läheb. Või ta lihtsalt laseb saada mõne inimese, kes siis võib-olla hoiab ära, et need toredad inimesed ei hakkaks süstima narkomaanideks või et need toredad inimesed hakkaks vargile, nad ei läheks pättideks, see on seaduse kuulekas. Et võib-olla aitab neid saada teinekord saada ära. Nii nagu Toomas Sildam oli ka noor ajakirjanis ja tema lubas neid punkareid siis aidata küll miilitsest välja. Kui nad ühegi punkari nime keegi ei tea, kelle tahaks nad välja aidata, aga töllerdas seal küll. Ja Tiina Mägi mainis küll, et KGB oli hirmsasti nagu seal kodulinna maja nagu piiranud. Et see oli nagu põhikoht, mida nagu hirmsasti. Aga ma kuulsin jah seda ikkagi üsna niisuguste vanade ja kõrgete partei funktsionäride käest, kes ütlesid, et neil oli kontroll, oli tegelikult kõik oli olemas. Et sa mõtled, et... Jah, et isegi see 87. aasta see minek oli see, et neil oli kontroll selle asja üle olemas, et see asi ei saa ära minna. Ja ma ei taht uskuda seda, sest et mitte keegi ei tundunud sellel ajal olevat selline inimene, kes võiks olla KGB. Ometi nagu need üritused enamus läksid nagu käest ära kuidagi, et nad ei suutnud kontrolli hoida. Et
ikkagi, või noh, ütleme nüüd need kasvõi, noh näiteks kasvõi need 5 isamaalist laulu, mis Mattiisen tegi, eks ju. No nendega on teine asi. Need nagu ikkagi liigutasid inimesi nii sügavalt, et kogu see laulerevolutsioon nagu selle 5 isamaalise lauluga on nüüd see, et siis kui tuli see lugu Ei ole üksi ükski maa, mida see Mattiisen seal tegi, siis teine seda Fosfori laul nii. Ja sellest tuli see mingi jama ja ei tulnud. Siis vanem õetrummar Andrus Kerstenbeck, kes ise nendest lugudest ja asjadest ja midagi nootidest ei jaganud, käis ja tuulas seal arhiivides ja siis ta oli leidnud mingid laulud. Siis ta oli Leemetsale andnud, oli Leemets, mis on see? Ei, Ants Leemets. Loeme, ikka Leemets, jah. Leement. Et teed mugavda neid sõnu natukene midagi teha. Ja ta andis siis Mattiisenile kirjutada nagu traadilooks, sest et me laulsime mingi vene asju ja kõike ja neid nagu me tegime. Need asjad ära. Ja see oli siis mingi sügis ja kevadel ta tahtis siis, et kuule, et kuidas on? Ja siis Mattiisenile öelda, et kuule, et ma kasutaks neid kuradi ma seal praegu ei tahaks anda, et plaan on minna Tartu muusikapäevadel nagu peale. Kerstenbeck oli siis öelnud, et nojah, aga see on nagu Kerstenbecki selles suhtes, et ma ei tea, kuidas ta seal kauples ja kuidas ta kaubeld, eks ju, ja ma arvan, et ka Kerstenbeck ise täna saab aru, et selleks, et need sündmused hakkaksid võib-olla sedasi minema, oli ikkagi õige, et see tehti natukene pehmemas versioonis Mattiiseni poolt arusaadavalt kasutades professionaalseid lauljaid, et see jõudis kaugemale kui see, et nüüd siuke rokibänd vanem õde oleks seda spetsiifiliselt ja et kuigi rock ja see oli kõik sel ajal popp on ju, seal oleks jõudnud, siis see tulemus, mis nagu Mattiisen tegi, oli kordades parem ja see oli ka Eesti ühiskonnale kordas olulisem samm edasi. Aga räägi enda sellest nii-öelda muusika värgist, enda esinemistest natukene, et oli seal mingisugune taotlus või mingisugune mõte nendel asja rohkem kui lihtsalt esineda ka või sel ajal või mõtlesid sa üldse mingisugusele, aga millele sa mõtlesid? Kui juba sinimustvalgeid kõik lähitasid, kindlasti mõte kuidagi sellega kaasa võib-olla käis. No, sinimustvalgeid esimest korda me nägime võib-olla siis, kui ta oli see muinsuskaitsepäevad seal ja see tõrvikrong käik ja see. Sa olid siis Tartus? Tartus jah. Ja siis me esinesime Sõbramäes ja siis punkbändi. Aga meie juba tegime sellel ajal juba siukest üsna niukest glamuurset, ehk siis meil olid siuksed, ma ei tea, natuke võib-olla Adamant'i, aga sellised husaaririided ja kuidagi siuksed riided. Ja lavaline liikumine, kõik see oli siis juba kopeeritud kuidagi. Ja meie laulud selleks ajaks läksid juba natukene sellisteks pehmemateks. Kaasaegsemad ja võtmed, et me tahtsime ikkagi olla popid, läheb, sest et ka vaatasid samasuguseid kirjutas, riietas ja neid ansambleid ja esinesidki täis laks kõikidel asjadele. Ja me tahtsime muusikaliselt teha siis ka sellist. Aga siukest vana kuradi punki ja lihtsalt, et seda me ikka mängisime. Ja siis meil oligi, et me tegime siis, meil oli bänd oli ABS, millest tuli hiljem nagu Kulo oli see, mis sai nüüd nagu popiks. Aga punküritustel sai ikkagi seda ABS-i nüüd ja neid. Ja seal olid ka siuksed lihtsamad laulud ja ka ropumad ja midagi sellist ja hoopis teine etteaste. Ja hiljem oli see, et seda ABS sellisena ei olnud, sest et bassimees tegi Tartus bändi ABS Luigelaulu kuuik. Kui oli see Kiigelaulu kuuik, siis tal oli Luigelaulu kuuik. Ja siis sai tehtud selline bänd, et meil oli kunagi bändi nimi oli Kidrameega tegime, oli Tugev tuul.
seal me tahtsime sellist hardcore'i teha. Ja siin me protestivaim on ikkagi selline, et me, mitmedki meie esinemised kutsuti, telliti ansambel Kulo esinema, mis maksis päris korralikku raha. Aga me olime otsustanud, et ei, täna me tahame olla tugev tuul. Siis oli tavaline, et sargivarrukad lõigati ära, tehti niisugused näoaugud on ja siis vildikatega joonisime nendele haakristid ja sirpevasarad ja need siia kõrge keha peale. Sest me ei saanud aru, et nendel režiimidel oleks nagu vahet. Sellel ajal saanud, kui meil oli mingi nõude ühiskond, me juba tegime niisugust visuaalset asja ja sellest sõimasime kolmesed ühikud. No ega need üritused pikalt ei olnud ka. See oli ikka pärast teist, kolmandat lugu ikkagi vaati meid minema. Et me olime petnud teiste lootusi. See oli kuidagi nüüd see aeg, kui muinsuskaitsepäevad Tartus olid ikkagi... Olid ära käinud, ja. See oli 88 üks küll, jah. Kas Jaanika Paanika või... Jaanika Paanika tuli nüüd äkki 88-89 või tea mis aasta. Seda peab vaatama, aga seal on mingid endised punkerid seal foorumites, seal on ka neid pilte ja liidu seal kõik. Just on 87. Ma arvan, et on 87. Et ma mäletan, et oli ka ju Keila punk oli ja Keila punk üritus oli ka ükskord või koolimajas ja see vist 87 või 88. Leho Siivo, ma mäletan, tema oli siis tollel ajal tegi enamus asjadele nagu neid logosid asju. Et tema võib-olla mäletab seal liigne teid. Jah, mingid oma mingist esinemist, mingid eredad hetke, ma ei tea, kus, ma ei tea, võeti kinni, aeti laiali, viidi ära teid, eks ole, kuskile, ma ei tea, mis juhtus. On sul mingid hetk meeles? Vot ma ei oska sulle öelda, mis on nagu ere hetk, mis on, et... No kõik on võib-olla ere. Jah, just, see ongi see. Kõige hullem oligi... Aga vali üks või kaks või... Ütleme, et kõige eredam ja kõik see, mis seal oli see, et lihtsalt toimus hästi kiire, toimus siuke nagu üldkonna siuke muutus. Et kui alguses oli sooviks, et sa saad esineda kõik enda kuradi 10 või 12 lugu ära teha. Mitte, et oleks juhe välja või üritus keelatakse ära. Siis ainult selle nimel tööd tegid ja proovisidki ja siis sa tegid kompromisse muusikaliselt ja neid. Juba läksid stuudiosse, juba viisid raadiosse lood ja juba raadios kuradi need võistlesid ja juba võitsid, saad aru, seal neid asju. Ja see oli siuke pidev töö oli protsessi ja ühel hetkel olid kuulus. Ja vot see oli siis, ütleme, niisugused nagu, ehmatavamad või eredamad või niisugused lahedamad asjad, et sa olidki see tavaline Lasnamäe poiss, kes midagi ei olnud, eks on ju. Ise kuradi kombineeritud enda nende asjadega ja siis oli kuradi lauluväljak oli täis inimesi, kellele sa laulsid. Eks bändiga sai mööda lauluväljakud ja neid käidud ja tuulitatud. See oli selline võimas, eks ju. Võib-olla oli hästi lahe, oli kuna 85 aasta oli Riho Paumu korraldas siis rütmiralli. See oli siis Tallinn-Viljandi maanteel, kõik need kuradi Kolu ja Käru ja Türi ja kuskil seal kultuurimajades. Pärast ta lasi seal mingid maki peal muusikat, aga ikkagi mingi 3-4 punktbändi sai seal esineda. Sulle meeldis ka mõni hetk, kus teil nagu kontserdil tõmmati juhe välja, öeldi, et teie rohkem esined, laske jalga, et meile need laulud ei sobi või midagi. No jaa, aga seda oli nagu liiga palju. See oli see, et liiga palju protesti või liiga... Ei no ütleme, et me ei sobinud, eks on ju, see kõik, et sellised kontserte nidi on vaja teha. Kontserdi korraldajad said ise, saad aru, et nad võtavad suure riski, aga tavaliselt ikkagi kellegi lubati nagu teha. Ja siis kellegi tuli pettumus, et sa kurat siukse kuradi bändid siia tõid, eks on ju. Millest see oli? See oli mingid robotlaulud või oli seal nagu need akristid ja... Ei, see oli lihtsalt, et see oligi punkarid tulid. See muusika kvaliteet oli selline, millest keegi aru ei saanud. Okay. Paljude jaoks. Et miks on, et te tulite ja... Et kedagi ei huvita, saad aru see, mis te siin teete, Et te olete petnud meid, on ju, et siin pidi mingi disko olema ja siis oli tavaline see, et mingid diskomehed tulid kohale ja siis vaatad punkarid, on ju. Need on ju maadiskomehed, on ju, ja siis on Tallinnast tulnud punkarid. Selge konflikt oli kohe. Kohe oled kakkused. Ja siis, et ära hoida neid.
ja noh, et kus jälle avastati, et sihuke bänd on ju, teie siin ei esine. Need olid sellised, nojah, ütleme siis see, et oligi vist võib-olla see esinemine, kus oli vist Tallinna ja Šveriini mingi sõpruspäevad olid. Mustamäel me olime kuskil esinenud, Bassimees meenutab. Ja siis me olime ühesõnaga juba niimoodi lõbusas napsus olemine ja siis mõtlesime, ei tahagi täna pulo olla. Täna on tugev tuul. Ja siis läksime peale, saad aru, siis mingi Tallinna linnavalitsuse esindajad ja need, et nüüd tuleb meie kõige popim ansambel. Saad aru, mis on praegu raadiotes, igal pool mängitakse ja hästi tore. Aga raadios me tulime, oli muusika oli hea. Aga koha peale läksime, oli meie laul oli Skumba Röörga Nelson Mandela. No see on haarvara. No see on YouTube'is ka olemas. Ja siis hupsti ja teise loetama tuli lihtsalt juhtud välja. Kõik. Mustamäel oli suur üritus tehtud. Ja mis sai rahas, läks lihtsalt laiali või? Ei, no meie läksime sinna enda selle esinemisbussi tagasi, on ju. Olime ka tigedad, mis toimub saada lalala ja siis kurat maksasid vähemalt honorari, eks on ju, lambakari. No teine asi oli see, et nendel üritustel millegipärast ma kippusin kogu aeg sõimama alati mikrofonis vahetekstide aeg neid komsomoli tegelasi ja kommunistliku parteid ja kõiki neid. Aga see oli mis aasta? Ja mingi 88. No siis oli jah, juba see Kaagi kohus oli vanalinnas, ütleme nii, et seal ka Mikiver ikka võttis Valge Maja nimel ikka ette. Ei no, vaata see oli see, eks on ju, tema tegi seda nagu etendust. Aga lihtsalt, kuna me nagu nägime või närisime selle läbi, kuidas see komsomol või see, kes kogu aeg oli tegelikult takistanud seda, et me üldse esineda ei saaks, on ju. Ja kui me läksime ja me leidsimegi mingi maakoha, kus me saime mingi proovi teha, siis millegi 2 nädala pärast öeldi meil see proovikoht ikka jälle üles. Et Tallinnas olla helistatud. Ja siis, kui need tüübid hakkasid silmakirjalikult tulema ja naeratasid meile, saad aru, niisugused ruulides pindakutes, seal komsomoli vennad naeratasid, jube lahe, perestroika. Mida kuradi fuck perestroikat, saad aru, noh. Ja persse, kuradi tallalakkuajale. Sina keerasid meile kogu aeg käru seal. Ja nüüd oled seda siuke on, sest see on sinu tööl väis kuradi tallalakkuajale. Kui mikrofon läksid, see oli kuradi, seimasid. Persse kõik kuradi punased kommunistid ja kuradi puujalaga sukeldajad. No sellised väljaütlemised olid kogu aeg. See oli üsna natuke suur probleem, arvan, nendele, kes tellisid bändi, sest raadiost olid ilusad loosed, kui me pole enam väike väikse roki võtmes ja siis lavale tuli bänd. Aga noh, mis sa sellest arvad, vaata see, no ütleme, kogu Eesti rahvas pidi nagu pöörduma mingi hetk nagu sinna iseseisvuse suunda. Et kellel tuli see nagu kohe alguses oli see sees, olid dissidendid, eks ole, või seal MRP tegelased sealt Hirvepargist. Ja siis osad olid need sealt, eks ju, kommunistlikust parteis nagu olnud seal, eks ju, Arnold Rüütel näiteks, ma ei tea, Arnold Rüütel ma võib-olla seda tõeliselt pööras ümber ikkagi täielikult. Ei, ma arvan, et temal see müükust ei tulnud. Temal ei tulnud seda muutust ja tema ütles ikka mässumööle. Ma mäletan, et... Aga mis sa arvad nagu üldse sellest, et kõik nagu paistsid, nagu nad pöördusid selle iseseisvuse suunas mingi hetk? Jaa. Võib-olla Savisaarega, ma ei tea. Ütleme nüüd niimoodi, et üks suur paradigma muutus toimus tegelikult siis, kui ütleme, et see kodanike komitee liikumine pani omad kandidaadid ja toimusid siis valimistele. Minul Lasnamäel ei olnud valimine, oli 2 tükki. Üks oli siis mingi töökollektiiv liidi poolt ja mingi Gorbatšovi, mingi siuke nimeline venelane. Ja siis oli mingi teine venelane. Mul oli 2 venelase vahel valida, on ja ma läksin sinna, lasin lihtsalt seda kuradi vedela kontori liivi sinna kuradi või sellesse valimiskasti. No mida ma valin, on ju. Ja keegi ütleb mulle, et see on töökollektiivide liidus, see on edumeelne. Mul ei olnud edu vaja, mul oli Eesti Vabariiki vaja. Aga nad said siia ju Toompeale ikkagi laar ja kõik ja need, eks ju. Neil oli see slogan, et plats puhtaks ja... See tuli hiljem. See oli siis, kui tulid need 92. aasta Riigikogu valimised. Aga enne seda Ülemnõukogu viimasesse koosseisu ikkagi said sisse. Et nad võtsid vastu selle sellise otsuse, et nad ka seavad omad kandidaadid. Ja see oli see üllatus.
ma arvan, et siis, kui ikkagi iseseisvus kriitilisel ajal, eks see 20. augustil oli, võeti vastu, et siis toimus see siuke klõps ära, sest mis oli nii naljakas, et mingi hetk öeldi, et Pika Hermanni torni tõmmati sinimustvalge lipp. Mina ei saanud sellest aru. Ma ei saanud sellest aru, kuidas saab okupeerinud riik. Me olime okupeeritud edasi. Me olime Eesti Nõukogude Sotsialistlik Vabariik ja me tõmbasime endale sinimustvalge lipu ülesse. Ja ütlesime, et see on meie. Et eelmised kommunistid või varasemad kommunistlike aadetega inimesed siis võtsid selle sümboli lihtsalt omaks või nad siis tõsiselt mõtlesid, et läheb Eesti Vabariigi taastamiseks. Ei, see oli jälle see, et rahva survele tuli kuskilt hakata järgi andma. Sest 88 aasta toimus, ma ütlen, kui keegi suudaks lihtsalt seda fikseerida, siis seal igas päevas oli nii palju sündmusi, mida praegu ei ole 3 kuu jooksulgi. See muutus päevadega. Inimesed õmblesid ise spontaanseid sinimustvalgeid neid ja miilitsatel, nendel tuli korraldus, neid ei tohi enam kiskuda, neid ei tohi enam arreteerida. Ja see sinimustvalge käiski juba kõikjal. Aga me olime ikkagi Eesti Nõukogude Sotsialistlik Vabariik, 89 aasta. Meil olid ikka punased peod, meil olid ikka mingi paraadid, eestlased veel enda asju ei olnud. Ja meil võis ka veel minu meelest 91. aastal, mis oli niimoodi, ma mäletan kevadel, et üks päev lehvisid sinimustvalged, teine päev punased lipud. Ja Lasnamäel oli siis mingi uudis sellest, et 24. veebruaril lehvisid sinimustvalged. Ja 23. oli siis Pätsi sünnipäev, aga siis oli ka Nõukogude armee aastapäev. Siis käisin mina veel neid punaseid lippe öösel ära rebimas ja õhtul ja demonstratiivselt puruks tegemas. Ja järgmine päev kuulen, et üks venelane on Lasnamäel sinimustvalge ära võtnud ja seal on siis hirmsasti loomida saanud. Ei, me lihtsalt hävitasime Nõukogude sümboleid kuskil 85. aastast, et nagu nägid, aga ma hakkasin muidugi seda natuke varem tegema. See oli nagu sinu isiklik või oli see nagu punkarite üldine meeleolu? No teised eriti väga ei julgenud. Räägi, kui sa läksid nägid mingid punased lipud on kuskil tehase, ma ei tea, tornis või... Ei, mul oli lihtne, ma olin majahoidja, eks ju. Ja vanema tegi seda tööd, aga mina olin ikka noor poiss. Ja see oli 81. aastal, siis sügisel klassivennad olid kõik seal Kadriorus käinud suurema pundiga ja siis olid maja pealt ühe selle lipu ära võtnud. Hopsti ja kõik kõvad rahvamalevlased olid seda lippu tulnud just päästma ja olid seal nagu kakelnud. 8. klassi jõnglased, eks ju. Mina olin mõelnud, et mulle ka ei meeldi punased lipud. Siis kui järgmine punane püha oli, siis mul oli see faika oli seljas ja redel, läksid, võtsid teistelt maja pealt, nagu õige maja hoida. Seal oli lipp ära, siis prügasti juurde, siis rebisin seda varda küljest ära, siis rebisin ta pooleks ja siis viisin neid niimoodi kogu aeg. Et neid oli nii palju ja siis ma lõikasin nad lihtsalt need vapi osa välja ainult sellest lipust, et tõestada, et need lipud on ju. Ja läksin kooli, siis ladusin ette 18, näitasin teistele, et ma olen ka kõva mees, ma olin lühemad kasvu teistest, tasin ennast näidata ja need lasemad täitsa sassis. Nemad täid kambaga ühe ära, on ju, ja ma olin kõva mehed, aga ma olin õhtu teinud, sa oleks võinud nendest vappidest temale, kleidi esinemise kostüümi luua või? No jah, ütleme, et midagi jah sihukest. Aga neid sai kõiki sai maha võetud. Ma mäletan, 85. aastal täisime Bakuunini sünnipäeva. Siis olid mul juba disainitud need suured mingid vene üleskutsed. Siin oli peale juba teiste äärele peamatud anarhia, matpariadke ja panksnoteel ja niisugused asjad. Et see Nõukogude sümbolite hävitamine, lõhkumine, see oli meil nagu tavaline, et Toomelosse märgid lihviti see lihtsalt see Lenini ära, siis sinna vahel sai midagi kleepida kõikide nende ordenite ja asjade ja nendega. Et see oli nii harjunud selle ju. Aga oli Kopsomoli tegelane või mingisugune... Ei, see oli miilitsad, kes lihtsalt tulid ja sellest ei saa kunagi aru, et kui sul oli seal näiteks, meil ei olnud niisugused seda Haag-Kristi kärit ei tahtnud ka ju miilitsesse minna, said nagu peksa. Aga kui sa läksid ja sul oli oktoobris märts linnast, siis sul oli see fašist. See tekitas teadmises, see oli üks ja sama asi.
ütleme, mis see oht oleks olnud, kui sa käisid neid lippe seal hävitamas ja röötamas, keegi oleks su kätte saanud, mis karistuse sa oleksid saanud sellest? Mina oleks saanud, ma arvan, et kuna ma olin nooruks, siis ma oleks ilmselt läinud noorukilta sinna sellesse. Sest see oli ikkagi ju riigi vangla või jaa, noortemanglas, jaa. Mingi Eestimaale jäetud või saadetud kuskil? Ei, võib-olla Venemaale läinud, ma ei tea. Vaata see oletamine aga sel ajal sa ei mõelnud nagu nende ohtu? Ei, aga samas ma tean, et 85. aastal üks tüüp saigi ja siis ta tahtis veel, et seda poliitiliseks pandaks, aga see pandi tal ikkagi huligaansuseks. Ehk siis tõmbas ka lipu alla ja hakkas seda põlema panema ja siis miilitsas said ta kätte. Ja ma sai vist 3 aastat sai reaalselt huligaansuse eest. Mina mäletan, ma olin 82, olin väike poiss ja värvisin kuradi pimedas miilitsautol kõik kuradi ma lambid kuradi mustaks. Sellepärast, et ma olin käinud seda graffitit tegemas Pirita kõlapojale. Ma mõtlesin, et seal on mingi kontserdid tulemas ja siis kirjutasime sinna suurelt. Kõigest sellest, mille on loonud saatana õel geenius, on kommunist tema kõige kuratlikum kätetöö. Aga see tulenes sul millestki nagu vanemate eeskujust või sa kuskilt kuulsid või lugesid? Ma just olin kuulnud ja ma mõistan, ma olin kõiki neid asju, ma ei olnud otseselt nagu ninapidi nagu kokku läinud. Aga need teadmised kuidagi kõik, ma olin nagu ütleme, nendele teadmistele ma olin avatud. Need teadmised tulid mulle sisse. No see nagu ma ütlesin ka, okupeeritud riigi territooriumilt ei tohi võtta ajateenistusse. Ma ei tea, kus ma seda teadsin. Aga ma olin seda ilmselt kuulnud ja mul tundus, et see on see lause, mida ma pean ütlema. Et keegi ei olnud mul midagi nagu ette kirjutanud. See samamoodi nagu seal mõtlesin, et see tunnetus, et ma ei hakka hullumaja arstile mängima lolli, et ma kuulen hääli või seda, siis ma tean, et mitmed mu tuttavad läksid ja mängisid lolli pärast mind, sest nad olid must nooremad ja nad said insuliini ravila. No, mis keeras need ikkagi pooleks aastaks. Väga jõhkrad olid need, kui sa sattusid mingisugusesse asutusse kuskil Venemaal, Leningradis mingis haiglasse. No Leningradis haiglal jah, ka päris hull. Et mulle ütles nagu sisemine tunne, et mul meeldis lihtsalt noores peas kogu aeg kuulata vanemate inimeste juttu. Ja vanemate inimeste nõues olnud kõike, see oli nii kuradi vaimustav oli, et ka see oli mingi 15 iska istusid Pegasuses, kuulasid seal kirjanikud seal omavahel rääkisid, arutasid asju. See oli nii huvitav. Aga vahel ma mõtlen, et võib-olla neil, mõnedel nendel, kes nagu paistsid nagu punaparunitena või et neil olid ka nagu isad ja vanaemad, kes olid küüditatud ja neil tuli ka nagu mõistus paljudel nagu mõistus pähe ja hakkasid mäletama, et näed, neil oli ka niimoodi, et nüüd ma julgen ka siin, me võime ka siin Riigikogus või siin selles ENSV. Nemad olid pragmaatikud. Nemad olid pragmaatikud ja ma tean ka väga paljusid. Et nad ei läinud riskile välja, ütleme nad ei, või ütleme niimoodi. No ütleme nii, et lihtsalt perekonniti, kus lihtsalt üks oli ikka aktiivne, noor. Ja teda märgati ja ta hakkaski sealt siis niimoodi pioneer ja komsomol ja sealt vaikselt see karjäär vaikselt minema. Aga teised olid lihtsalt laulnud kooli lõpu puhul mingi vallatud laulu Stalinist. Ta läks Siberisse. Ja teine oli... Kas see kutsutakse saada? Kuule, mis on jah? Minu poolest me võime nagu pooleli jätta. Ma ei ole siin, ma käin ära. Okei, ma panen korraks. Et jah, need inimesed elasid sellises ja paljud, kes tulid Siberist tagasi, kes said 53. amnestiat, nad ikkagi, kuna meil 44. läks väga hea potentsiaaliga inimesed ära ja kes ei olnud siis teise maailmasõja surnud ehk siis ka need inimesed said endale võimalusi ennast üles töötada. Kui sa vaatad kas või ka meie
veteranorganisatsioonide esimehi ja kõiki neid, eks ju. Nad ikkagi said ennast ka teaduse ja töös ja kõigest teha, hoolimata sellest, et neid oli juba siis kui Nõukogude vastast elementi karistatud. Et see ei olnud see, et sa olid karistuse saanud ja siis sind jäeti kuskile kõrvale. Et nii palju see ühiskond oli ja samamoodi, et kui üks vend oli siis partei nomenklatuuris või midagi sellist, siis ta teadis, mis ta vennaga oli tegelikult juhtunud, eks ju. Ja siis ta sai tagasi. Ja siis lihtsalt loodeti, et kui jälle kuskil läheb seal sisemadinaks, siis keegi ei hakka seda argumenti välja tööma. Sest kui see argument öeldi, et ikkagi kas või ka 88. aastal keegi ütleb, et tema vend on kodanluse käsinlane, karistatud, saad aru, kui Nõukogude vastast elementi, siis loomulikult oleks juba välja teist. Et see hirm ja see teadmine oli ja sellises hirmus ja teadmises ei soovinud mitte keegi ei osanud ja ei soovinud nii selget ja arusaadavat reaktsiooni tekitada ühiskonnas, et nüüd rebime ahelad puruks, vaid sa olidki juba enda elukorralduse korraldanud nii, et sa olidki vaid selles mullis ja tegutsesid ja tegutsesid ja tegutsesid. Peaasi, et mitte mingil moel silma jääda kellegile, et keegi hakkab meenutama, et su isa või keegi, see oli kuskil seal. Aga neid oli ju väga palju. Just, ja nad olid alalhoidliku hinna, et saad aru. Aga mingi hetk need hakkasid nagu see julgus tekkis. Aga see julgus tuli ikkagi alles siis, kui oli Eesti kodanike komitee. Ja need. Ja seda hakkasid ajama ju need inimesed, kellel ei olnud midagi kaotada. Et tuleb, mis tuleb, et saadavad siis Siberisse või löövad näitasse. Just, need olid vabadusvõitlejad. Need olid need, kelle jaoks ei olnud mitte midagi tähtsamat kui aade. Aga need teised olid ju ikkagi kuskil juhtivatel kohtadel. Ja nende, siis ma olen ka siin Riigikogus nende inimestega ka rääkinud ja tunnetanud. Eelmises koosseisus oli üks hästi vahva härra, see oli 70 oli vana ja siis ta rääkis ka, kuidas ta sai aru, et valimised ja siis oli, et pidi kandidaatidele tegema. Aga siis ta ka mõtles, et kurat, mis ta ajavad õiget asja. Ja siis ta omal vastutusel organiseeris, et siis Isamaa saaks mingi bussiga vähemalt ühes kohast teise sõita, et siis päriselt ka teha, mida ta ei tohtinud avalikult öelda. Sest tema pidi ainult toetama ju kommunistliku partei kandidaate ja ta ei tohtinud ju kommunistliku partei kandidaatide vastastele mitte mingeid võimalusi andma. Ehk siis ta pidi selle vastu töötama. Aga nad ikkagi omalt poolt nagu andsid. Et nad ei olnud aktiivsed, me ei tea, mis nende südames toimus, aga ma arvan, et nad olid hästi hellaks tehtud. Ja see on hästi helg ja arg inimene, kes juba peab häbenema enda identiteeti. Ta ei ole siuke võitleja. Võitleja oli see, kellel ei ole midagi kaotada. Ma vaatan näiteks Jüri Kraft, kelle ma ei tea, mingid tehased õmblesid need mingi 40 lippu ja mingid tõmbasid selle esimese lipu siia Toompeale Pika Hermannisse ja ta räägib, eks ju, oma nagu esisadest ja oma sellest, nagu ta oleks kogu aeg olnud. Võib-olla ta oligi, ma ei tea, eks. Ma arvan, et see toimus ikkagi, tuli nüüd hiljem ja mulle meeldib, saad aru, sest et me igaüks mäletame enda ajalugu erinevalt. Küll aga fakt on see, et koera saba ei kergita mitte keegi muu kui koer ise. Ja kui sa oled nagu midagi seal teinud, siis ja sa oled ühiskonnas olnud tunnustatud inimene, siis sa peaksid seda tunnustatud olema ka sealt edasi. Mis tähendab, et sa pead käituma väärikalt, väljaveetult ja sul peab olema ka selliseid sarnaseid siis mõtteid ja asju rääkida, mis tähendab, et ta on ennast niimoodi täiendanud ja Jüri Krafti esinemised on jah. Või võta, ma ei tea, kunstnik keegi Heinz Valk näiteks, kes siis ütleb, eks ju, või kes oli, ma ei tea, väga... Ta on kogu aeg olnud hästi lihtne inimene. Ja aga hästi nagu sponsoreeritud kunstnik ka Nõukogude ajal, eks ole. Jah, oli jah. Ja
ma ei tea, eks ju. Ei, tema inimese südames ma ei näe, eks ju, kas ta oli nagu võitleja alati või ta siis leidis mingi hetk, et nüüd on... Ta oli inimene, kes oskas selles olukorras ära olla. Ta oskas ära elada. Niimoodi, et ta ei jäänud seal kellelegi lammaste vahele. Ta ei hakanud siis, nagu ma ütlesin, ärritama, irriteerima ühiskonda nendega. Ja kui need aated ilmusid välja, et nüüd on võimalik aadete järgi ka elada, siis... Orienteerus ümber. Et see nii lihtne ongi. Et ütleme ka Jüri Arrak on ju, kes siis, ta ei olnud ju see, kes oleks esimesena toonud sinimustvalge, vaid tema pojad olid seal, kes siis trükkisid see Eesti eest sinise ja mustaga, eks on ju, valge särgi peale. Nemad olid nagu mässumeelsemad. Tema oli veel pragmaatik ja siis ma mäletan, et oli Vaalgaleriis oli vist näitus, olid loomad on ja siis me naersime ka, et Karl sõitis kuradi auto, mis sodiks. Nüüd tegi näitusmüügi. Nüüd läks lihtsam vastupanu teed, tegi siis lihtsalt kõik kaelkirjaka siia taha, need kuulid. Seal need jutid nagu suur tõll ja kõik need joonistatud. Mis oli nagu nii karju kitsch. Mõistad? Mina mul ei olnud kunstilist haridust, aga kui ma olin nii palju ja see kõik ja Erkis olnud veel mitu aastat modell ja kõik, sain aru, et see on nagu karju, aga ma ei läinud inimest süüdistama, saad aru, sellepärast, et ma olen alati arvanud, et igal inimesel on õigus kõndida enda valitud teed ja rada. See, kui sinu mingi vorm mingil hetkel müüb hästi, see on puhas õnn. Saad aru, me ei pea kõik olema kuradi perse kukkunud vaesed, aga sees kunstiliselt väga paigas, saad aru, et Van Goghid lõikame kõrvad ära, onju. Ja pärast saame selleks, kui sa võiksid ka enda eluajal saada seda kuulsust nautida. Et siis me punkarid olime edevad ja kõik need poliitikud ja näitajad ja kõik see edevus on edasi viiv jõud. Kui sa ei oska seda nautida, see on täiesti õigena. Ja samas ma mõtlen, ütleme sellele kamba vaimule või siis ehk karjainstinktiile. Et ütleme, sa räägid, eks ju, et kui nüüd tulid need kodanike komiteed ja nemad nagu tõid need aated esile, et eelnevalt oli nagu karjainstinkt. No ja see oli MLP AEG ja siis tuli ERSP. Ja et hetkel on nüüd see nagu veel nõukogude võim, et me ei või veel nagu öelda, et me soovime päris iseseisvat riiki. Aga see oli nagu kuidagi kõik nagu karjainstinkti sisse nagu kodeeritud, aga kui nüüd keegi julges nagu öelda, et see oli nagu see mingisugune protesti selline uus loosung tuli, keegi tõi mingi uue loosungi, mingi kõige veel julgema, kes julgeb veel et kuidagi nagu see progresseerus. Ma tahan öelda enda puhul ühte asja, et ma ei taha ennast nimetada vabadusvõitlejaks. Sellepärast, et ma arvan, et muidu hakkavad kõik ütlema, et nad olid. Ma arvan, et punkarite suhtes oli väga positiivne hoiak ühiskonnas, sest nad said aru, et nad olid need ainukesed, kes visuaalselt olid igapäevaselt nõukogude võimu vastu. Ja neid võeti jälle kinni, sadara, ja tuldi haarang ja viidi ära. Ja nad olid järgmine päev ja nad olid jälle samamoodi, nagu mitte midagi eilset oleks olnud. Ja neid viidi kuudes kaupa ära. Ja aasta juba möödus ja sa nägid neid inimesi. Ja need inimesed ei murdunud. Nad ei pannud viisakaid riided selja. Nad olid ikka, sadara, ikka tohtisid neid kirpjavasaraid ja neid asju, kui nendel igale poole peale. Et see andis inimestele võib-olla sellist julgust, võib-olla alguses oli kunsti inimeste ja dissidentide poolehoid, aga see poolehoid kogu aeg kasvas. Aga meie olime lihtsalt punkarid. Meie võitlesime lihtsalt selle nõukogude võimu vastu. Me ei saanud aru, et sellel on mingid üllamad ideed, on ju. Ja loomulikult ma andsin mingi asja, aga mulle ei meeldi, et kui Tõnu Trubetsk hakkab kirjutama, et me olime vabadusvõitlejad, saad aru, meie algatasime. Kurat, Saad aru, meie töö oli midagi muud. Me olime võib-olla eesliinil, me tegimegi seda, mis pidi ja mis ärgitas masse. Aga me ei tajunud, see ei olnud meie teadlik asi. Ja nüüd, kus hakkad seda ajalugu täna ümber kirjutama, siis võivad igasugused tulla, kes leiavad, et on, näiteks meil ju kõik ajakirjandus kirjutab, et Keit Pentus oli punkar,
ja seda ühe pildi peale, mis on siis 6x9 naeratus. Aga 6x9 fotoateljees naeratus me käisime kõik tegemas. Aga meil oli see, et meil oligi sellised niisuguse soenguga tegime dokumendifotosid ka, saad aru. Ja me saimegi enda õpilaspiletid või siuksed asjad passi jaoks muidugi oli, aga siis meil oli muhke, kui meil passi peal oli kuskil väike aaknõel või seda oli pandud tähele. Või noh, et see soeng oli ebatraditsionaalne. Me tegime, aga see, et kellegi käest, nagu ma ütlesin, laenati nahktagi selleks, et oli vaja just olulisele kohale minna, aga mindi hoopis sinna selle nimetatud rahulva revolutsiooni tilulilu peale. Siis samamoodi laenati mingi teiste käest punkeri pilte ja kehti see 6x9 naeratus ära. Ja nüüd siis, kui me äkki veel anname Keidile, anname veel selle julguse eest, et ta kellegi käest laenas nahktagi. Ja tegi see 6x9 naeratuse ära ja paneme veel orden rinna, et vabadusvõitleja. Ma ei mäleta mitte ühest üritusest teda. Aga ma tean Pikka Tiinat, saad ära. Ja me teame, Pikk Tiina alati on ükskõik, mis ta teeb. Ja nüüd viimati, kui ma bussis kohtasin, ta on täpselt sama inimene. Ja tal oli samamoodi hea meel, et mina olen täpselt sama inimene. Ma ei ole muutunud ja me koos kilusime seda kuradi Mariat ja mõtlesime, võt, see on inimene, kes nüüd üritab saada olla ja hakata sellest looma mingit vundamenti, olles ise Reformierakond, mis on tõusikute kuradi ma see, noh. On tõusikuks kätte läinud ja siis vaatab ühiskonnas on nüüd see ja siis on nagu radikaliseerunud ja siis on see ja siis ta räägib, et see on tal kogu aeg see müüt, aga tegelikult on ta olnud suhteliselt nagu karjärist. Sellepärast ma ei taha, et me oleme nii palju asju ära lörtsinud juba. Ja et nüüd lörtsiksime siis ka veel selle punkariks olemise ja selle vabadusvõitluse. See on ikka lihtne asi. Jaa. See on kuidagi liiga lihtne, et seda nagu tajuda. Ma ei tea, ma püüan siin, eks ole, oma ameeriklasest sõbrale selgitada. Ja ega ta ei saa nagu sellest ennem aru, kui ta nagu tajub. Ta lihtsalt elab sisse nendesse lauludesse, nendesse inimestesse, keda ta näeb. Isegi kui ta ei saa aru kõigest sõnadest, ta peaks kuidagi nagu tajuma, mis see oli nagu, mida ta et see, mis ma tol hetkel tegin, see oli minu elu, see oli minu noorus, minu tegevusviis, noh, ma olin Lasnamäel, ma olin Lasnamäel esimene punkar, eks on ju, ja ma kogu aeg sain seal peksa ja kaklesin ja oli asjad, eks ju. Selline oli see, ma ei igatse seda aega, mitte kunagi ühtegi sekundit ei taha sellest tagasi saada. Ja ma olen rahul sellega, kuhu ma olen jõudnud. Aga kui nüüd saad aru need inimesed, kes siis võib-olla olid, aga noh, võib-olla varga kombed küljest tead. Läksid sealt kuidagi edasi, ütlesid meile, et kuule, teie kuradi punkarid täitsa mõttetud vennad, et mingid persse. Hakkasid äri ajama, midagi muud tegema. Ja nüüd tulevad, aga ma olin ka punkar, ma olin vabadusvõitleja, ma olin see, ma peaks nüüd mingit teenet saama. Võt siis selle vastu ma olen täna. Et need, kes me oleme ja kelle meie enda, võib-olla elu läks tuks, aga näed, jäime ikkagi pidama, eks on ju. Villu Tamme, Ivar Kont, Ivo Uutkivi, Merle Jääger, eks on ju, Anti Pati. Me ei ole pidanud mitte midagi siin elus suurt kardinaalselt tegema või kuskile kompromissile minema, vaid me oleme läbi ussi-munni jõudnud sinna, kus me oleme jõudnud. Ja iseenda arvelt teinud nii vähe kompromisse kui võimalik. Sellepärast, et meiega on harjutud ja lepitud. Meie ei ole pidanud taganema. Aga need, kes mingi hetk valisid selle teise ja nüüd tuleb tagasi tulla, et selle vastu on. Me olime ikkagi, me kujunesime seal välja, seal Moskva juures ikkagi omaette niiseks pungi eliidiks, kuigi eliidi mõiste on hoopis teises kohas tuleb, eks ju. Aga meil oli see äärmiselt kõrge vaimsus. Meil oli väga raske, oli meie kampa saada, kui sa ei maalinud, kui sa ei kirjutanud luuletusi, kui sa ei teinud bändi, kui sa ei kirjutanud romaani või sul üldse mingi muu käelise tegevusega, sa ei olnud andekas. Või sul ei olnud seda vaimsust või sa ei janunud selle kultuuri vastu, siis oli üks võimalus olnud. Sul pidi paks rahakott olema, et meile õlut osta. Aga siis sa ikkagi oled osa meist, siis sa olid see, kes ostis meil õlut. Aga me võisime sinuga koos olla.
Ja see niimoodi mõjutas, mõistad, see mõjutas ja me olime ikkagi, no ma ütlen, me neelasime meeletus koguses seda kõike kuradi kokku saime, rääkisime jälle luulekogudes ja jälle kuskilt tõime ja neid asju. Ja siis, kui see nii-öelda perestroika pump hakkas pihta, on ju. Siis, kui need punkarid kinni enam ei võetud, siis kui Villu Tamme perestroika igast raadiost tuli, eks see lasti. Ja siis väiksed platikad tulid siin igal poole. Perestroika siis taandused, on ju. Sa tundsid, et ta on kuidagi selline hästi nagu võlts, on ju. Ja siis võtsid kätte, hakkasid tulema punkluuletused ja vaatasid. Need olid täpselt need luuletused, mida mina häbenesin. Aga nende punk on see, et Ü asemel on Y kirjutatud ja KS on X-iks. Karu tuli metsast välja, siis sai palju nalja. Ja see oli punkluuletus sellepärast, et siin oli pandud Y või X. Et punk ei olnud nii vaimuvaene, kui meie seda olime seal. Sul pidi olema midagi rohkem. Ja see panustas tegelikult kõiki, et sa ei tahtnud olla teistest lolli. Ja kui seal mingis raamatus räägiti ja siis, kui sul olid seal juba nagu, iidolid või saad olla nagu juhid, vaimsed juhid olid ees. See on sellest raamatust see asi. Kolmas kord oli seda nime juba kuulnud, siis järgmiseks korraks on teil see raamat juba läbi loetud ja aru saadud. Tahtis olla ühises inforingis, millest ma nagu rääkisin. See pidev eneseõppimine, täiendamine, see õppimine, see keegi sai kuskil mingi plaadi ja kuulas ära, ütles, et seal on see lugu on hea, selles loos on lahe soolo, see on see. Siis me kõik uurisime, siis me uurisime omasid nüansse, aga mulle meeldib see või teine. Meil tekkis arutelu. Plaat pandi peale, hakkas alguses pihta, mängis kuni lõpuni. Mitte niimoodi, et lõks nüüd järgmine lugu. Siis me saime aru, et terve heliplaat on üks terviklik teos. See on nagu oma kultuur, ütleme. Aga kui suured need kultuuri erinused võisid olla seal Varblase kohviku ja Moskva kohviku omade vahel või vana... No Varblane ja Moskva kohvik oligi nagu see enam-vähem üks ja siuke sama, on ju. Aga selle kodulinna majaga, vaata, me ei suhelnud, saad aru, nii palju. Me olime ikkagi eelarvamuse küüsis. Me arvasime, et nad on meist halvemad, sellepärast, et nad suhtusid meisse halvustavalt. Aga nagu ma ütlesin, et ma ei tea, võib-olla keegi meie omadest kunagi kuskilt talle ütles, saad aru, seal vintis peaga, et pole kuradi untsakas, kaltsakas, see on mingi punkar, sa näed välja nagu kaltsakas, mis oligi lihtsalt, saad aru, et punkar oli ikkagi, kõik asjad olid nagu mõeldud läbi, disainitud, kuhu saad aru, mingi asi seda mõeldud, vaadatud, kuidas teistel on tahetud olla erakordne. See oli nii huvitav aeg. Võimalusi ei olnud, aga kõigil oli soov olla erakordne. Siis täna on nii palju võimalusi ja kõik panevad ühtemoodi riidesse. See käeline tegevus, kõik see, mis seal oli. Ma ei tea, kus meil see veelahe läks, siis ma ikkagi mõtlen, et kodulinna ajast tuli Mart Laar ja kõik see teadmine ja siis see kindistumine, kuidas meil on olnud ehituskvaliteet ja kõik see. Seega oleks pidanud olema ja ma arvan, et olidki, kui nüüd Margus Põltseppaks on ju vaatad, no ja siis kurdi Loka ja Siili ja kõik neid, et nad olid rohkem patriootlikumad, ma arvan, kui meie selleks ajal kohvik Moskvas, sest meie juba oskasime nautida tuntust. Me juba saime aru, me läksime nagu sellise rock'n'rolli peale. Me nautisime lava, me nautisime seda melu, me tegime punkrocki. Aga nemad olid ikka protest ja punk ja nemad siis said aru, et vaja oleks ka väärtustada ka neid mingeid vanu asju. Aga see minu sümbolitega võitlemine oli selleks ajaks juba nii ammu juba jääd. Ma ainult harjumuseks kiskusin neid punaseid lippe alla. Ma tulin 2 tütarlapsega, saad aru, nüüd lähen peoks, lähen ostan poest või mingi sambi on ju, siis tõmbasin lipu alla. See sellepärast, et see lihtsalt tõmbasin lipu alla. Aga ma enam ei võidelnud. Või see oli lihtsalt minu igapäevane tegevus. Tiina rääkis küll väga sõbralikult ja hästi punkaritest ja hevi sõpradest, et ta oli nagu
nagu tõesti nagu väga positiivselt rääkis, et nad olid seal pidu korraldanud Kodulinna majas ja seal oli, muidugi oli ka probleem olnud mõne inimesega, et seal mingi noor väike mees oli seal, mingi komme oli tal nagu riided seljast ära. Ja Minipets oli Peeter Vask. Jah, et siis oli nagu Tiina oli teda seal, pidanud jutu ajamise, et sa ikka nii ilus mees ei ole halasti, et võib-olla ikka peaks mõistlik nagu riided seljas hoida. See oli võib-olla tal õige lähenemine, elukogemus ütles ja ei, aga ma tean kohe öelda nimesid, eks ole, kes on. Muidugi meil oli osadel ju ikkagi probleeme ja kõik me tahtsime ju mingil määral ju olla erilised, igaüks tahtis seda oma nime panna sinna kuskile. Räägi. Kuusimäe, kuulake ära. See jälle mingi tamine nii olla. Sa tahad ikkagi rohkem nagu sellest ajast, aga mina tahan sulle nagu selgitada, et mis oli meie enda nagu eripära. Ja näiteks Tartust ja igalt poolt ikkagi, et millistest perekondadest me tulime. Laias laastus me tulime ikkagi niisugustest vaestest ja lihtsatest peredest, kus ei olnudki eeldusi, et me võiksime lavadele minna ja neid, aga me hakkasime tegema. Aga meie seas oli ka väga palju neid, kelle vanemad olidki kunstnikud. Kus oligi siuke vaba mõtlemine ja kõik see. Ja siis olid nemad, on ju. Ja meie seas oli ka inimesi, kelle vanemad olidki heal elujärjel. Ja siis seda nende elustiili me nimetasime väikekodanlikuks. Ja nemad tahtsid sellest väikekodanikust, sellest korralikust, sellest kuidagi välja midagi. Nende protest oli see, et saaks möllata. Miks punkarid võivad, saadelu seal kõik poisid tõrkud alasti ujumas käia, saadelu seal seksida ja kõike neid. Tema peab siis olema puhtad riided ja siis tal on vaadatud see teine tüdruk, kelle isa töötab kuskil selles tehases, saadelu. Sellega siis lõbustusparki minna, saadelu, sellega kurameerida. Kui teised on heavad, lihtsalt naudivad elu. Et see igaüks oli kuskilt tulnud ja niimoodi me seal omas, aga selles enda grupis sees me ei toonud enda neid taustasi, saad aru, sa rääkisid võib-olla enda probleeme, aga me olime kõik tulnud oma millegi vastu, kelle vastu me seal olime, nii kui igal oli oma sõnum. Ma olen nüssunud ja teine oli kaint suhkunst ja me olime seal sees ja sellest me tegime selle olemuse. Ja siis me erinevates linnades, kus olid omad ju täpselt need muusikad ja plaadid, mis nende linna olid jõudnud, olid ju maailma kõige paremad laulud. Aga me polnud mõnda neid üldse kuulnudki. Aga meie jaoks olid need, mis meil ringlasid. Ja Pärnus oli hoopis mingid muud lood ja Kohtla-Järvel mingid teised. Ja siis me hakkasime niimoodi omavahel neid vahetama, neid plaate, ennast täiendama ja kõike seda. Et me pidevalt täiendasime ennast. See oli selline, mõtlen, et see ikka väga vaimuvaene ja loll ei saanud olla, et meie sõbrast olla. Väga mõistlik, et vahel võib-olla väljaspoolt nagu isegi rohkem vaadatakse, et mis pukkarid need sellised on, kes ei ole nagu päris anarhistid ja narkomaanid, eks ole. Et no ma ütlen kohe vastu lause esiteks. Käis nagu mingisugune teistmoodi. No jah, näed, vaata, siin on see, miks arvatakse, eks ju, et punkarid on narkomaanid. Siin lihtsalt suitsetab, eks ju, süstis endale kuradi heroiini, pärast tegi kuradi enesetapu, eks ju. Siis võib-olla selle järgi on siis seotud see narkootikumid. Aga kuradi narkootikumidesse läks ikka ju kuradi Michael Jackson. Aga Michael Jackson oli ka pedofiil, on ju. Et kas me saame öelda, kõik pedofiilid on siis narkarid või kõik popstaarid, miljonärid on pedofiilid ja narkarid. Seinast seina. See on sildistamine. Ja teine asi on see nüüd, et see on see anarhia, eks ju. Et see oli vist kuskilt Saksamaalt tuli see väljend ja Nina Hagen oli sellega, et mille me siis tõlkisime eesti keelde, oli see õige punk on tõeline anarhia. Ja siis meil oli selline arusaamine, et punkar, kui ta on nüüd rohkem kui punkar, mitte ainult, et ta ei naudi seda punkaritega koos olemist ja ei kuula punkmuusikat,
aga kui ta nüüd panustab ise sinna punki, ehk siis ta teeb ise punkmuusikat või väljendab ennast siis punkti asjade nendega ja ta mõtleb nüüd natukene rohkem, sest me arutasime omavahel ka ju, sest et me ei teadnud, mis asi on anarhia, me ise mõtlesime endale selle anarhia välja. Me teadsime, see on võimuvaba ühiskond, seal ei kehti raha, seal ei ole neid ja siis me nüüd mõtlesime. No ja ma mäletan ka, ma kirjutasin mingeid asju ja ma olin suisa kuradi kindel, oli see, et siuke mõte oli, et kui sa leidsid raha ja sai nõuda raha, siis see tuli hävitada. Noh, raha tuli hävitada. Sellepärast, et mul ei olnud hommikul seda raha olemas. See raha ei teinud nagu õnnelikumaks. Kui selle raha sain, siis ma seda hävitasin, ma lootsin, et kui minu panust teeksid niimoodi näiteks veel kuskil paar miljonit inimest NSV Liidus, siis seda raha tuleb juurde trükkida. Aga ma ei teadnud, et seda trükiti kogu aeg juurde. Siis me kirjutasime meie nõukogude vakkus oli pastakaga tegid sinna anarhia märgi. Ja see levis vahepeal nii palju, et tavalised inimesed ütlesidki juba, et kui ma sain poest saada aru, NSV Liidu vapi vahel anarhia märk oli tehtud. Või kolme kokastele puurisime augud sisse, et siis võtsime see gaseeritud kõrli vee. Ja siis seda ringluses selle auguga ei saanud seda raha võsta. Ja see tuli käsipuuriga, seda elektripuuri all. Ta tuleb idioodi kannatus pidi olema, et see auk sinna saada ja siis minna osta see kolme kokal. Et see, sa pidid olema nagu siukse väikse nihtiga. Me kujutasime ette, eks ju. Ja meil oli maalitud, et anarhistid ei olnud head on, et näiteks, et Nestor Mahno ehk siis Paika Mahno, et see oli väga halb inimene. Kurat, kui nüüd vaatad hiljem järgi, on Dostojevski filmistuudio 12 seeriat Nestor Mahno. Väga hea asi. Siis sa vaatad, et ta oli ikkagi tõeline Ukraina vabadusvõitleja. Ta lihtsalt andis lihtsalt see vanglas, kus ta oli ja ta oli sattunud anarhistidega kokku, eks ju. Ja siis need olid temal lihtsasse tealume põgasse ja Ukraina südamesse süstinud neid asju, siis ta neid ühendas ja pani. Et meil ei olnud seda ettekujutus. Ja tänapäeval nüüd, kus võib-olla jah, et lihtsalt narkootikumid ongi võib-olla igapäevane elu. No läänes see on elu osa, seda saab kätte. No ma arvan, et ta on meil samamoodi. Ta on täpselt samamoodi meil kätte saadav. Nõude ajal ei olnud, ma räägin, nõude ajal oli see suhtumine, et seda tegi venelased. See oli raht olla venelane. Aga sa räägigi sellest, nagu Moskvas ja Leningradis olid ju ka punkarid, kellel olid harjad. No nad tulid hiljem, jah. Nad tulid ikka hiljem, me olime ikka nii läänemeelne, saad aru. Et kui nad siia tulid, siis nad kõik ahju eitasid, Ja siis olid tüübid legendaarsed Svinja, eks on, kes oli Vladivostoki punkar, eks on ju. Ja kes seal Moskvast olid ja seal oli neil oma saduse pungi hierarhia ja siis nad tulid ja siis nad teadsid juba, kes siin Tallinnas on ja kelle juures nad on ja kelle juures nad pöördavad ja on ju. Aga nad siis kuulsid kuskilt, et Eestis on punkarid. Ja, aga meil läksid need tutvused ja me ikkagi, see sõnum sõdara liikus. Kas või ka ütleme läbi siis kunstiringkondade või Erki ja see muusika ja läks. Et ikka siia tuldi ja teati juba, kes on kes. Ja nende välimus ja nende võimalused saada neid asju. Ja see, et kuidas neid asju kõiki sai ju tegelikult ise teha. Mida keegi ei teadnud. Et alguses oli meie punk oli ikkagi kitsad püksid, siis olid haaknõelad, märgid, kitsas must lipp, mingi pikk tolmumantel ja kõrdes traktorist ja müts ja see. Aga läänepunktid olid nahktagid, aga meil nahktagisid ei olnud. Ja ei ole nahktagisid, saad aru? Ja ei ole. Ja mida sa teed? Kui läänepunktidel on kõigil nahktagi, aga meil ei ole nahktagisid. Tuli välja, et igas talus oli nahktagi. Aga see oli nii kuradi kõva, saad aru, sest see oli seal kuradi küünis seisnud juba 30 aastat. Glütseriiniga tuli seda pehmendada, see oli jälle kuradi ma idioodi järjekindlus, saad aru 3 kuud, kuni sa laita pehmemaks, siis sai natuke veel pehmeks, siis sa tegid, See ei läinud. Ja sealt me tulime ja siis võisid Venemaalt tulla, wow, teil on siuksed tanksaapad, aga me ise neetisime siia rihmad peale, ise neid asju. Said saapa töökotta minna, öelda, et palun siia augud, öösid lüüa, siis paid nöörid, kõik need asjad. Hakkasime kõiki neid asju kasutama. Et ta näeks igati nagu hea välja. Ja siis nad tulid ja imestasid, mis asja te teete. Ja siis me tegime ise, et tootsime endale särke. CD-trükis korralikult tehtud. Kus on võimalik seda? On.
Sest et see ei ole, et ainult välismaal saab sildi trükkida. Tänapäeval saab igaüks aru, sa võid trükkida, eks ole. Võid siia peale kirjutada kõik, mis tahad. No. Aga meie tegime tollel hetkel need hõõrukad tähed. Mäletad, miks need tähestikud olid? Panid peale, siis pastakad hõõrusid, siis tuli ikka valge täht sinna peale. No, sellega me tegime märke. No. Et me ise avastasime, vahendasime omavahel neid teadmisi ja siis meil oli ja siis kõik meil kõik hakkasid efektselt välja nägema. Ja siis tuli päevalt sada üheksa, kes oho, et nad ei teadnudki. See on hea teadmiste pagas meil. Võib-olla läheks veel natuke, võib-olla sul tuleb rohkem meelde midagi sellist väga protestimeelset, sest te nagu ette võtsite või mingit sellist väga mingit hullu asja, mida võib-olla läänes ei oska nad ette kujutada. Mida läänes ette kujutada või? No kui sa tahad lääne jaoks teha, no siis oli see, et 85 aasta oli see, et me üritasime lugeda ju kõiki neid maailma kuulsaid anarhiste. Mihhail Bakunin tundus, et on siis tollel ajal kõige kõvem ja tuntum anarhist, kuigi hiljem, siis kui vaatasid, et Kropotkin oli natuke nagu hingelähedasem ja anarhosündikalist, et Bakunin oli ikka sellises Marxi ideoloogiast võetud. Ja tema sünnipäev on siis 30. mai. Ja siis, et nad Eesti punkarite seas siis ka nagu seda anarhismi tutvustada ja Bakunin. Siis me tegime ju oma kalendri isegi. Hakkasime siis, et 1. jaanuar hakkas siis 31. maist, saad aru. Ja siis Bakunin sünnipäevast oli. Üritasime seda juurutada ja kõike mingeid asju. Ja siis oli see, et ma mäletan, et sai ostetud 100 liitrit õlut ja korraldatud Lillekülas siis Bakunini sünnipäev. Ja siis tulid sinna punkarid ja siis me seal jõime, aga kuna see kuradi kuuldus sellest, et Kojamees on kuradi ostnud 100 liitrit õlut ja tähistab Bakunini sünnipäeva, tõi sinna hulga palju rahvast. Sinna tuli ka kuradi miilitsautosid neid arreteerima, aga siis sai joostud ühes kohast teise ja see asi läks seal ikkagi suhteliselt nagu rahutusteks ära. Kes ronis puu otsa, siis kui miilistase alla, siis lööb jalaga ätsi miilitsat alla. Kes kuradi seisis keset suurt lompi, seda miilitsat ei saanud tulla. Seda inimene oli saabastega loobiti. Siis mingi hetk ma seal vaatasin ka, et jama on ja siis vaatad mingi punkarid ja veel mingid tüübid, kes olid siia juba saabunud, siis see läks nagu käest ära kõik peole. Need jooksid eest ära, siis vaatasid, mingi miilitsautod oli, jäi seisma, siis tuli igalt poolt kive. Autod gaasi kirised miilitsad välja, lõksti, siis vaatasid ise, siis lasid kuradi kummi tühjaks. Et siuke raiad käis küll linna peal. Järgmine kord me tegime Tabasalus 86. aastal. Ja ka jälle suur kuradi õllenõu ja kõik joogid tulid ja siis tegime lõket ja verivorsti. Mul mingi kirves oli. Me võtsime ikka päris korralikke puitsuks ja visikse kirvega alla neid. Siis tuli piirivalve. Nad on lõketeid või teha. Ehk siis ta annate seal paerannikult ju vaenlastele kuradi märku, eks on, mis on. Siis sinna oli 2 automaaturit koeraga. Oli pandud valvamu neid. Aga neid vahetati, siis hakati iga tunni aja tagant vahetama, siis nad jäid täis. Mis tähendab, et siis ükskord ringile kuradi sõjaväelase alase nutsis, et kus ta automaat on. Siis aidati ta automaat otsida. Siis mingi koer pures sõjaväelast ja siis see ülemus, kes seal käis, ütles, et ta kutsub miilitsa, saad aru. Ja siis ma ütlesin, et mees, sa teed nalja või, saad aru. Sina oled sõjavägi, saad aru. See on siin sinu territoorium, saad aru. Mida sa kardad? Sa ütled, et nüüd tuleb miilits. Miilits ei tegele ammu meiega enam, saad aru. Isegi KGB enam meiega ei tegele, saad aru. Me oleme siin, me oleme anarhistid, me oleme pidu, saad aru. Sinu asi on lihtsalt kannatada meid ära. Ja ta nüüd vaatas ja kuulas, saad aru, sest ta ei olnud näinud, saad aru, sihukesi inimesi, nii enesekindlaid, nii rahulikult räägivad, eks me võisimegi tunduda kui mingid kõrilõikajad, saad aru. Sõna otseses mõttes ta oli mõelnud, et mingid hullud on ja need hullud on tal siin. Ja need on nii sõbralikud ja nad ei allu. Vaata, see on täpselt nagu venelased täna värdavad Kaitseliitu. Sa ei tea seal Eestis. Ta naeratab sul, saad aru. Ja siis kui tal on käsk võtta, ta noa ja lõikab sul lihtsalt arteri läbi. See on Kaitseliidust. Sa peab seda tegema.
et sa ei tea, see on siuke kamp on inimesi naeratavad. Aga meie jaoks on naljakas, ta tuli ähvardamata, kutsub miilitsa meile. Et siukseid asju ikka oli, ka Jaanika Paanika oli lihtsalt oli sellepärast huvitav vahva, et neid esinemiskohti ja kust nagu asju teha. Aga juba olid need kogemused, et siis venna oligi, ehitasid puust lava, juhtmed visati sinna traatidele. Keegi kuidagi vaatas, et varjestus oleks ja niimoodi esineti. Et siis ei ole keegi, kes tuleb sul juhet välja lõikama või keegi ütleb, et sa ei pea sinna minema. Siis võttes just need visati traatidele. Et võeti elektrit. Voolu võeti sealt elektriposti küljest. Siis see oli kusagil võsa vahel Jaanika rongi jaama juures, jah. Ja sealt läks ja see oli mingi niuke nagu aiaga oli territoorium, see oli äkki mingi vabam krunt või see oli siis mõeldud äkki kunagi tehakse jalgpall või Jaani lõkkeplats või ma ei tea. Mingi niuke asi oli. Kellegi sõber kuskil elas seal siis kuidagi... Venno elas ise seal Riisiperes, Ja seal bändis oli ju Verine pühapäev, kust alustas kunagi, eks ju. Seal oli ka Jaak Vakkermann. Mängis bassi seal. Ja see on nagu selle kandi inimesed, et eks nad seal siis nagu teadsid. Et siuksed organiseerimisvõimeid oli meil kõigil. Mingid asju korraldada, teha ja asju lihtsalt mida rohkem suuremaks me juba nagu saime, seda suuremaid asju me korraldasime ja tegime, sest inimestel oli ka mingi usaldus, et me ikka midagi ütlesime, siis me seda tegime. Ja kui me ütlesime, et me jätame endast puhta platsi, siis me ise koristasime selle platsi ära. Aga me võisime täiesti rahulikult 5 minutiga teha siukse destroy. Me kutsusime seda destroiks, saad aru. Et seal ei jäänud midagi järgima, saad aru. Mööbel oli ka pilvasteks taotud. Et sul oli lihtsalt kas usaldada meid ja kõik läks hästi või panna meile käru ja siis sa riskisid kõigega. Ja nendest üritustest kuuldi põhiliselt siis ikkagi sõbrale, et seal ei ole mingisugust kuulutust kuskil lehes ega teles ega raadios ega palju sinna siis kohale nagu neid sõbralt sõbrale inimesi nagu vaata, see on nüüd see, et kui palju seal oli. Jaanika Paanikal oli see, et seal esines 6-7 bändi. Aga me olime selleks ajaks juba suur monoliitne inimene, et siis ikkagi rongiga läksime. Neid oli ikka väga palju seal. Meil oli kuidagi vahva. Meil ei olnudki vaja, et keegi kuskilt mingi võõras inimene oleks. See oli nagu meie oma, pidu oma ette. See oli nagu mingi gäng või mingisugune... Jah, mingi gäng, sõpruskond suur. No mitte gäng nagu USA mõttes nagu gäng. No jaa, ikka nimesid gängiks. Jah, sõpruskond, jah. Sest, et ju see pungi vaibustus läks ju igale poole koolidesse kuskil. Et alguses oli üks punkar, see oli juba paar punkarit. Siis kui nad olid seal koolis lõbusad, lahedad vennad, siis hakati neid juba matkima. Kutsekoolid olid need, kus tulid ja siis olidki, et seda kesed siis kutsekoolist olid tüdrukute kutsekoolist. Tüdrukus seal seltsisid omaga teisest tüdrukute kutsekoolist, teised tüdrukud, poisid olid poiste kutsekoolist. Niimoodi tuli, see pisiki nagu levis. Marja kauplus oli ju selline, seal oli Marja pood, Marja kool. Marja koolis läks mingi hetke nii massidesse, et seal tuli 60 umbes punkarit. Selles koolist. Ühes koolis oli 60 punkarit. Ja siis ülejäänud oli neid kuskil ikkagi, kui kokku sai, oli siis Marja käng, siis oli kuskil 100 neid. Ja nad lõpuks muutusid juba ikkagi vägivaldseks, et siis tavaliselt diskopeeglased hakkasid peksa saama, miks nad punkarid ei ole. Kui kunagi me alustasime just sellest, et meie saime diskopeegsete käest peksa, sellepärast nad miks me punkarid olema. Kunagi 81. aasta Voogis oli kuradi see väljend, mida me just inglise keeles oli öelda, oli see, ühel hetkel saab anti-fashion ise fashioniks. Just, jah. Ehk siis see kõik see, mille vastu me olime protestinud, sellisteks me muutusime ise. Me hakkasime juba inimesi välimuse järgi hindama, sest alguses oli lihtsalt lahe, fuck disco, fuck fashion, fuck you. Diskopeersed ja kõik see, aga kui sa hakkad juba selliselt nagu käituma, kui sa hakkad teisi hindama, et kui õige punkar on tema või õige punkar on see, et
me oleme inimesed, mõistad, kõik inimlik ja meie külge. Ega siis ju Eesti talupojad ja kui ta kuradi ma natukene mõislikuks sai, ega ta ei hakanud siis, saad aru, kimbadega käima ja kuradi peenest tassist jooma. Ei, ta hakkas piitsa andma. See oli tema jaoks arusaadav. Ta ei tahtnud sarnaneda mõisahärraga, kes siis koort pani iga kohvile peale. Vaid tema jaoks oli arusaadav, kelle käes on piits, selle käes on jõud. Väga hea, me oleme pikalt siin rääkinud ja jätame midagi järgmiseks korraks ka. Ja siin on nagu mõte... Ei, no ma ei saanudki aru, mida sa tahtsid, nagu ütleme täpselt, kas sa tahtsid ainult sellest laulast revolutsioonist ja sellest on ju... Ei, väga hea. Ma tahtsin kõigest sellest, mis sa rääkisid, et läks nagu väga hästi, et seda meeleolu ja seda elu just, mis need inimesed elasid tol ajal ja kes need olid nagu, et... No meeleolu ja elu saame rääkida ka just järjekorratses, sest et noh, ma räägin, kõik need üle NSV Liidu tulnud, see Odessast oli seal mingi Sverdlovski pungid ja need on ju, siis noh, väga paljud ööbisid minu juures. Minu juures ööbisid ka väga paljud noored poisid, kes ei tahtnud sõjaväkke minna. Siis minu aken oli kuradi esimesel korrusel, siis kui miilits tuli, siis nad panid sealt üksteiseks ära. Siis kui mina olin tagaotsitav, ööbisin mina teiste punkerite juures. Ja kuradi miilits asi tuli, panid üksteiseks ära. Et me jagasime viimast kui tükki, et ühetoalisse korterisse mahtus 21 punkerit ikka ööbima. Villu võib rääkida, saad aru, et tema kuradi kitsas esik, mis oli, et seal oli mingid rekordid tehti, kui palju inimesi magati. Sest meie ise, meil oli see üks mõte oli see, no see on budismist või teada. Ära tee inimesele seda, mida sa ei taha, et inimene sulle teeks. Aga sa tahtsid kellegi muud pakkuda, sest mina ööbisin trepikodades ja kuradi rongijaamades, aga rongijaamades oli seal miilits ja kõik, eks ju. Siis kui vanamaga koos elas, siis oli kõik oli veel ikkagi ütleme hästi. Siis helistati koju ja ta ütles, et teab, et poeg oleks läksin kontserdile ja mul oli magamiskott ja termos oli kaasas nagu selle tõestuseks, et ma ei ole ära jooksnud kodust. Aga ööbisin ja siis mõtlesin, mis te peate kuradi ma trepikodades ööbima, et tulge siis sisse. Mingi väike paralleel nagu hipidega, et make love, not war. Hästi sõbralik ja selline kuidagi lihtne, mitte üle mõeldud selline... No eks seal hipide ju ajastu läks ja oli täpselt samad need probleemid, kui sa vaatad. See oli nüüd ju vaestest perekondadest ilma igasuguste eeldusteta, eks ju. Siis olid ju need kunstnikud, kes vaatasid, see on uus ja see ajastuga kaasas ja siis olid ju need miljonäride lapsed, kes tahtsid ju rebelid. Nad tulid täpselt selle samasse ühiskonda. Lihtsalt nende aeg muutus, siis oli ju see maailmas see vasak revolutsioon, mis pidi ju võitma tegelikult Euroopa ju sellel hetkel. Aga õigel ajal saadi see pidurdama. Ja siis oligi see seksrevolutsioon ja siis olid see kõik need narkootikumid ja kõik see ja siis läks liberaalseks. Vietnamisõja vastane teema oli neil muidugi. No jah, see tõmbas. See oli alguses, mis ühendas, aga sealt ikkagi läks juba kohe. Selleks, et kõik on vabadus, kõik on liberaalsus ja kõik see. Siis puuk ikkagi majanduslikult hakkas vaestest nagu pihta ja see oli nagu protest ühiskonna vastu siis, et mitte midagi ei tahetud tunnistada, mis see nüüd kasvas. Aga meil oli see, et meil oli lihtsalt mille vastu, meil ei olnud vaja kapitalismi vastu sõidida, sest et meil oli oma kommunistlik kuskil. Just, oli vaja nendest vabaneda kuidagi. No need lollid käsud, saad aru, see autoritaarse ühiskonna asjad olid kõik nii groteskselt naljakad. Ja siis sa väänasid seda niisugusesse võtmesse. Sinuga võiks tunde ja päevi koos võtta ja kuulata ja arutada, aga ma pean selle kõik ümber ka kirjutama võib-olla või osa sellest vähemalt. Jah, sa ei pea isegi seda kunagi kirjutama. Vaid minu jaoks on hästi oluline, kui sa võib-olla selle leiad lihtsalt kogu sellest loost, leiad selle võtme. Et mis keerab, saad aru minu lahti. Ja siis ei ole vaja midagi. See on nii nagu näitlejad, saad aru, nad leiavad enda selle rolli. Et sa kehastud. Et kui sa mängid, ma ei tea, mingi Peeter Sügist etenduses, siis Peeter Sügis on ju.
aga nüüd, kuidas sa selle rolli lood? Kus see Peeter on olnud? Peeter on tulnud, saad aru, kuradi Iraagi missioonilt. Peeter on ühest jalast kuradi ilma jäänud. Peeter on siis ujuja. Ja siis hakkab juba neid nüansse tulema. Ja siis lõpuks sa saadki tegelikult sellest Peeteri sügisest aru. Miks ta on selline inimene? Miks ta käitub? Miks ta on võib-olla ühiskonnas pettud? Miks ta väärtustab mõningaid asju? Miks on mõni asi tema jaoks nii püha? No näiteks nagu ka seal nüüd, kui oli vastupanuvõitluse päeval, eks ju, siis Tiit Põder seal pahandas selle Aleksander Paia peale, eks. Aga ma ei teadnud, saad aru, et see oligi Kaitseliidu vana sinel, millele ta oli peale tikkinud siis mingi Kaitseliidu ohvitseri tunnuse. Mitte tikid, vaid traageldad, saad aru, sellist nii pika selle niidiga, noh. Sest ma andsin Tiidule saaru, et Tiit, ma sain aru, et see on mundriau solvamine ja mulle see meeldib, noh, saad aru. Mundriau, mul meeldivad mootorrattaklubid, mul meeldivad üliõpilaskorbid, mul meeldivad pungid, mul meeldivad jalgpallifännid ja kõik. Seal on need värvid ja need on pühad. Neid ei rikuta. Neid kaitstakse, nende nimel kakeldakse. Aga mulle tundus, saad aru, et ta on mingi suvalise sineli võtnud ja sinna lihtsalt nüüd siis selle 3 lõvi peale pannud. No näed, nagu mul on siin, näed. Kuradi see, sest siin on lihtsalt mingi logo, eks ju. Teised kuradi käisid, ei julge selle embleemiga käia, sest et neid sõimatakse kuradi skinheadid, eks ju. Minul ei ole mitte keegi julgenud ütlema tulla. Et miks sul see seal on, noh. Siis ma olen lihtsalt kasvanud, sest ma olen lihtsalt neid asju sümboleid nagu austan. Ja ma ütlesin, et aga me Vene ajal käisimegi, saad aru, kuradi sõduri sineritega ringi. Lihtsalt pangulid ja need olid juba meikide poolt juba ära rebitud, et me ei tohtinud nendega olla. Ma oleks hea meelega need nööbid ka ära võtnud. Aga sinna me ikka tikkisime enda asju ja neid peale. Ja neile see ei meeldi. Aga tere tulemast, ei meeldinud meile kohe üldse. Et meil oli nagu vastastikku saada antipaatria. Sellega me eriti pahaks ei pannud, saad aru, kui te meid sõimasite, sellepärast, et me ka neid ei sallinud. Vaata, siis on natuke kehvasti, kui sind sõimatakse, on ju, sa mõtled, mille eest? Aga kui sa teadsid, mille eest, see oli tunnustus. Nii oligi mõeldud, et seda. No just. Me ei tulnud siia ja kuradi teie käest nii sõprust otsima. Tahtnud teile kohta kätte näidata.